Philippines, fully digitalized, numero uno sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched, number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Oras sa Bombo Radyo Iloilo, Philippine Standard Time, 44 minutos na nakaligad sa takna siningala sa 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Anay sa Udto diri sa DYFM Bombo Radyo Iloilo, ang flagship stations on the number one and most trusted source of news and information of Bombo Radyo Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes, Marso 16, tuig 2026. Sa gihapon, inimula gani mo ang kurban, Bombot Siyam Blanco Hover sa mga nagapanguna, dalagkuan karon nga mga balita. Istoryahan naton sa mga mainit sining balita lokal, driman sa aton sinikaron iya nga pagpangalagad sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Istoryahan naton sa aton sining mga kasimanwa, mga dalagkuan sining mga balita kag impormasyon. Mayor Raisa Treñas ginpasiguro nga mayara sang output ang kada departamento sa city government apisar sang pagpatuman sang 4-day work week. Samtang sa dugang pa nga mga balita kag impormasyon, istoryahan man naton diri Banwa ang General Services Office Head si Engineer Neil Ravena desmayado nga sa natabo sini nga pagpanghalit vandalize sang bike lane sa kalubihan Haro. Samtang sa iban pa nga mga talupang doon karon kag mga mainit sining impormasyon, istoryahan nato na mga kauturan ang mga driver ginkalipay ang additional fare hike increase. Ginkasumo naman ang panibago sining oil price hike nga mag-umpisa buwas gadlaw. Samtang mga taxi driver nagpabutyag man sang pagkadismaya sa sining tinutuyo nga pagpasaka man sang flag down kuno sang or plano nga pagpasaka sa flag down sa mga taxi unit. Sa iban pa nga mga talupang doon nga mga balita, anay alkalde sang Banuasang Kalinog na ulamid sa hit and run. Biktima patay ang alkalde ginlagas pa sang kapulisan tubtob madakpano. Pamilya ara karon to sa may New Lucena Police Station. Nagahilibion ka nagasingitan sang hustisya. Sa iban pa nga mga talupang doon sinikaron iya nga mga balita kag impormasyon sa aton sini nga mga kasimanwa. Yari nakita karon sa week number 2 sa Buena Mano Salvo Year 20 promo. Araw-araw balde-balde pa premyo na may cash pa. Yari sa aton sinikaron niya mga kasimanwa, inyo naman na batian ang mga winners naton sang nakaligad sining Sabado dito sa may barangay Bonifacio Tanza City proper. Sa masunod siniyang Sabado sa aton sining mga kauturan, dira naman kita iya sa may area sa distrito sang Mulo. Standby kay amon sining pag lawagon dire. Now, sa aton sininga nga pagpangalagad sa kunin kita sa distrito sa Mulo mapatigayon sa barangay draw sa aton sininga Buena Mano Salvo Year 20 promo. Basta ma-share ko subong sinyo nga guys sa area sa distrito sa Mulo, barangay sa distrito sa Mulo, ginabantayan ang nagkalilain siniya nga mga pahampang video kit challenge, bingo, kag iban pa nga mga exciting nga mga pahampang mayara sang nagkalilain sini nga premyo, cash prize kag mga giveaways nagikan sa aton sini mga sponsor products. Magluwasin na iya sa aton sini nga mga kasimanwa, may mga daog no sang cash prizes pagid sa bahin iya sang barangay draw naton sa aton sini nga mga kauturan. Gani ano pang ginahulat mo dira, magtutok diri sa estasyon sang Bombo Radio, magbantay, magpamati kay basi sa inyo nga barangay sa masunod sini naton, no? Nga pagpatigayon sang barangay draw, dira kita mahiwat sa inyo sini nga barangay.
Sa aton sini nga mga kasimanwa, no, makabaton man sang nagkalinain sini iya karon nga premyo katulad na gid lamang sa napulo sini mga daog sang tang 1,000 ka pesos nga cash prize. Magluwas sila may chance sa manikaw mga daog sa dugang mga papremyo pahampang. Sa aton sini nga mga tagpalamati bagluwas sa kada Sabado, sa aton sini nga mga kabumbu kada adlaw, Lunes tugto Biyernes may mga winners kita pagalawagon sa daily draw naton duha mga daog sang tang 1,000 ka pesos nga cash kag gift pack nga balor 1,000 ka pesos man. Ang gift pack nalakipan sa 1 ka balde sang Orocan, 1 ka box ng MX3 coffee, 1 ka box ng zinc vitamins kag 2 ka kumiyabihon. Isa naman ang pagalawagon nga special prize sa winner mga daog sang limited edition nga 60th anniversary Bombo Radio exclusive AM/AM or AM/FM transistor radio nga hindi fixed dial kag 500 pesos nga cash. Hamakon mo na banwa, sadiin ka pa, tutok na diri, no, sa aton sini nga mga kabumbo. 49 minutos na nakaligad sa takna siningala sa 11 sa mga mainit naman nga balita nasyonal. 6 pesos tubtob na 10 ka pesos kada litro ang ibuhin sa fuel tax sa suspension lauman. Ginalauman sa karon nga makaangkon sang ginhawa sa presyo sang gasolina kag diesel sa masunod sini nga 2 ka semana bangod sa plano nga pag-suspend sa excise sa tax sa produktong petrolyo. Ining ginpahig ni House Committee on Public Accounts Chair Terry Ridon. Halos tapos na kuno sa Kamara ang hagna nga magahatag sang authority sa kay President Bongbong Marcos nga temporaryo, no, nga buhinan o kung isuspend ang excise tax sa langis, rason nga dapat talauman ang pagpasar sining hagna, no, sa aton sini mga kabumbo mapasar man ini sa bahin sang Senado kag ipatuman na sa aton sini nga mga kasimanwa o galing kon lantawon naton bumbukris duway gani katunga-tunga sini ang 6 to 10 pesos, no, kay humalin sang nagligad sini nga semana. Pila na tungadan ang increase, no, wala naganubo sa 2 digits ang increase mga biyan sa kada litro sa produktong petrolyo. Sa aton sini mga kuturan way labot sina, no, kon duha pa ka semana sa aton sini nga mga kabombo of which sa muning proseso ti subong iya nga semana abagahon lang anay naton no, abagahon lang anay naton ang ginalantaw naman sini nga oil price hike sa gasoline 14 tubtob 16 pesos, sa diesel 20 tubtob 22 pesos, sa kerosene 7 tubtob 9 pesos. Sa aton sini nga mga kasimanwa, abagahon tanay ni isa ka semana ining presyo sang produktong petrolyo nga ang announcement Monday, ang implementation Tuesday morning. Sa aton sini nga mga kuturan lauman taman nga dagsaon ang mga gasoline stations, no, nga makahingagaw nga magpatughong ang aton sini nga mga kuturan nga mga motorista before pa man sa another round of oil price hike. Samtang si Vice President Sara Duterte ginahulat diri mga biyan ang iya sini nga sabat. May kang tanan sa duha ka mga impeachment complaint batok sa iya nga dito na karon na ara sa House Committee on Justice kag sang damlag lang verify na ini sa aton sini nga mga kasimanwa kag iga-file na ini sa Marso 16 of which subong sining adlaw, no, ining nasambitan nga verified impeachment complaint. Suno kay Bicol Saro Representative Terry Ridon, miyembro sang Justice Panel nga ginapamunuan ni Batangas 2nd District Representative Jerville Jinky Bitrix sa Luistro, no, sa aton sini mga kasimanwa may napulo kadlaw mo nga ginahatag, no, sa kay VP Sara agod nga magsabat sa reklamo. Sa piyak sini ginpahig ni Ridon nga na masabat man o kung hindi si VP Duterte magapaday ng impeachment na complaint batok sini sang mas temprano pa sa masunod nga semana.
Ginpahig naman ni Luistro nga sa Marso 18, Miyerkules, pati gayunon ang hearing sa impeachment nga ginpabalo naman nila ang tanan sini nga miyembro sa House Justice Panel kapiyak or sa piyak sa nauyatan sini nga reports ng committee, no, tuhoy sa confidential funds kag kopya sa statement of assets, liabilities and net worth ni VP Sara. Subong pa man ang affidavit ni ginapayag, no, nga bagman niya sini nga si Ramil Madriaga, former intelligence officer. Sining Biyernes ginpahig ni VP Sara nga ang proseso sa impeachment batok sa iya ang mahambal kuno iyang fishing expedition. Mangod siniti nga baliskad ini sa payag ni Ridon nga ang proseso sa impeachment halos kompleto na, bisan nga wala pa iya sang may gin-issue nga sapina ang mga akusado sa testigo, no, sa aton sini karon nga mga kauturan kay magambal ka kunong fishing expedition presupposes an absolute absence of document or documentation before proceeding with any impeachment, no. Hindi kuno matuod sa aton sini nga mga kabumbo, no, nga bisan way pasang nga sapina ang impeachment proceedings batok sa kay Vice President Sara Duterte. In fact, maga-proceed ini mga kauturan kag ini ang kompleto na. Ti mas mayo gani kung madayon na ning impeachment complaint to no, sa kay Vice President Sara Duterte para nga ti mabalaan ta ng tanan-tanan nga mga akusasyon siya kung fabricated bala ini, may mga balasihan bala ini, madutlan bala siya o kung maabsuelto siya sa sining mga akusasyon nga ginahaboy batok sa iya karon sa nagkalain-lain man sini nga grupo. Sa aton sini nga mga kasimanwa kay kon pananglitan nga ang impeachment complaint karon sa kay Vice President Sara Duterte ang salida na diri na di kag maghinosisa ay man diri na diri banwa ang sistema nga konsedin madigaman sang mga pruweba, witnesses, ang kampusang mga nag-akusar, kag siyempre, depensahan man ni Vice President Sara Duterte ang iya sini nga kaugalingon, pinagi man sa pagplastar man sa nga iya sini iyang mga pagsabat sa sini mga isyo. May kang tanan na sinadiri karon sa confidential fund confidential fund kag ining isa pagid ka personalidad nga nagapakilala iya banwa nga iya sini karon nga former staff nga amo man ang ginhimo niya sini kuno nga bagman as per allegations sa aton sini nga mga kabombo kag ginpasakaan na gani ni nga kaso ni Vice President Sara Duterte nga perjury ining si Madriaga. Pero dipindi ini sa pagplastar man karon sa mga nagakaigo sa nga dokumento pamatod kung bala may kamaturan ang akusasyon kag kung bala may kamaturan ang pagdipinsa man sang akusado. So bantayan naton ini banwa kung matabo ni kung ano man kag ano ang resulta, panigurado may dako gid ini iyang impact sa bahin sang palabuton nga tuig 2028 nga national elections. Ang detalye sang mga nagapanguna nga mga balita lokal inyo bantayan sa padayon nga pagpangalagad sa bumbuanay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Ang kalibutan ginakabugusan sang 71% sang tubig o kun kadagatan. Kag ang kadagatan nagabulig sa pagtugas sang tubig nga aton mainom kag hangin nga aton ginahaklo. Gani, aton halungan kag imentenar ang malimpyo nga ginaagyan sang tubig kag mga kadagatan. Sa masunod nga mga pamaagi. Magpartisipar sa mga organisasyon o clean up events. Likawan ang paghaboy sa mga basura kung sa diin lang. Buhinan ang paggamit sa mga single-use plastic.
Hindi pag-i-flush o kung ihulog sa mga lababo ang mga basura sa panimalay, kaangay sang plastic straw, auto fluids, kag mga grasa. Kadagatan proteksyonan, kag limpyuhan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas, sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo, temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pilalang kaadlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang To depresyon. ang kung Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Ngayon ay araw ng Lunes, ikalabing-anim sa buwan ng Marso taong 2026. Sa ating mga headlines, desisyon sa mga petisyon sa Fair Hike i-anunsyo sa araw ng bukas. Ang grupong Piston nagkilos protesta sa Welcome Rotonda. Mas malaking rally ikinakasarin dahil sa patuloy na oil price hike. Presyo naman ng bigas nakita na ng unti-unting pagtaas, pero ang supply sa ating bansa nananatiling sapat ayon sa mga negosyante. Ito namang deadline, ang sagot ni Vice President Sara Duterte sa impeachment complaints matatapos na. At abangan din sa ating balita sa ibayong dagat, Israeli Prime Minister Netanyahu ay pinagtawanan lamang ang kumalat na balita na patay na siya. Si US President Donald Trump naman at British Prime Minister Starmer tinalakay ang issue ng paghaharang ng pwersa ng Iran dyan sa Strait of Hormuz. At live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Inihayag ni Transportation Secretary Giovanni Lopez na iaanunsyo na nila sa araw ng bukas sa magiging desisyon sa mga petisyon na humihiling ng taas pasahe na inihain ng ilang transport groups. Sinabi ng kalihim ng Department of Transportation na makikipagpulong siya kay Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairman Victor Mendoza. Yan ay upang plansahin ang mga detalye nito. Ayon pa kay Lopez, ay ibinalik muna niya sa naturang tanggapan ang mga dokumento upang muling kalkulahin ang mga numero at tiyakin na may sasaalang-alang ang kapakanan ng commuters bago pa man ang paglalabas ng pinal na pasya ukol sa Fair Hike. Kaugnay pa niya, nagpatikim na naghilos protesta ngayong araw ang transport group na pagkakaisa ng mga samahan ng chopper at operator nationwide o itong Piston sa Welcome Rotonda, Quezon City bilang pagtutol sa patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Ayon sa grupo, pasimula pa lamang ito na mas malawak na kilos protesta na nakatakdang isagawa sa mga darating na araw. Layunin ng protesta na ipanawagan sa pamahalaan ang agarang suspensyon ng excise tax sa langis at pagbibigay ng dagdag na fuel subsidies para yan sa ating mga chopper at operators na labas na apektado o labis na apektado nitong krisis. Ang pagsirit ng presyo ay dulot ng tensyon sa gitnang silangan na nagdulot naman ng global oil supply disruptions kasabay ng mas mataas na logistics cost at umiiral na excise tax. Ayon naman kay Piston National President Modi Floranda, inaasahang lalahok ang mga chopper at operators mula yan sa Metro Manila, Visayas at Mindanao sa malawakang protesta sa Marso 19. Magkakaroon ng mga pagtitipon sa Quezon City, Manila, Pasay at iba pang lungsod upang ipakita ang sama-samang panawagan laban sa patuloy na pagtaas ng presyo ng langis.
Samantala, tiniyak naman ng pamahalaan na patuloy ang price monitoring at pinag-aaralan rin ang posibilidad ng suspensyon ng excise tax. Inaprubahan na rin ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. itong dagdag na fuel subsidies para sa ating mga chopper at operator bilang pansamantalang tulong. Inaasahang magdudulot naman ng abala sa transportasyon ng protesta sa Marso at 19 yan, ngunit iginiit ng piston na kinakailangan ng kanilang pagkilos upang ipanawagan ang agarang aksyon ng pamahalaan sa harap na patuloy na krisis sa petrolyo. Para naman tayo ng mga karagdagang balita mula sa ating news team. Ito mga kabombo, si Attorney Levito Baligod at 18 na dating sundalo ay sinagot ang revelasyon ni Ombudsman Remulla ukol sa maleta delivery noon pang Duterte administration. At ang Ombudsman naman ay hanap pa rin ang magkakahiwalay na affidavit ng mga nagpapakilalang 18 dating sundalo at sa halip na yung pinag-isa lamang, yung consolidated statement ng naturang mga dating sundalo. May balita si Bombo Grant Hilario. Sinagot ni Attorney Levito Baligod ang revelasyon ni Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla ukol sa sinasabing delivery ng mga maleta nagsimula pa bago ang kasalukuyang administrasyon. Sa isang online post ng naturang abogado, kanya sinabi na tila inamin ng opisyal patungkol sa salaysay ng mga dating sundalo. Ngunit komento niya pawang kinuluyan ng politika ni Ombudsman Remulla ang issue na ibahagi sa publiko ang natanggap nitong informasyon. Git na Attorney Baligod na hindi umano may tuturing na intelligence ang source ito sapagkat ginawang pulusot ng isang litrato ay nakuha mula pa sa nakalipas na mga taon. Amo niya ay aminin na rin ni Ombudsman Remulla na mas pinaigting ang deliveries ng mga maleta ngayong panahon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Ito anyay para hindi siya masabihan na nagbubulag-bulagan lamang ukol sa mga aligasyon at isinawalat na revelasyon ng mga nagpakilalang dating sundalo. Kung maalala, sa naganap na pulong balitaan ay ibinunyag ni Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla ng isa sa mga makikitang larawan ng maleta delivery sa salaysay ng grupo ay kuha pa noong panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte o former House Speaker Lord Alan Velasco. Narito ating pakinggan si Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla. There was a delivery done in of the 18 Marines, supposedly the joint affidavit of the 18 Marines pointed to a delivery to one of the Congress persons, no, one of the congressmen or congresswomen. But when we investigated that angle, it appears that this delivery was done during the time of Speaker Lord Velasco. Dagdag pa ni Ombudsman Boying Remulla na batay sa impormasyon, ang laman ng sinasabing mga dinedeliver na mga maleta ay pera. Ngunit kanya sinabi na ito'y nagsimula na bago ang taong 2022 o administrasyon ni Pangulong Marcos Jr. Muli ating balikan ang pahayag ni Ombudsman Jesus Crispin Boying Remulla. Maleta na dineliver sa isang tao. Ang report sa amin, pero yun naman. Pero yung report niya, it was delivered during that time. So, you're talking about something happening before 2022. Ano dito? I have reason to believe that Mike Defensor was called to task already by people concerned with that picture that was shown. Sa kabila nito, binigyan din ng Tanod Bayan na importante pa rin na magsumite ang 18 dating sundalo ng kanilang mga salaysay. Bukod sa joint affidavit na idinala sa tanggapan, naniniwala si Ombudsman Remulla na dapat pa rin nilang ilahad ang individual o magkakahiwalay na testimonya base sa personal na nalalaman. Mais pangulit nating pakinggan si Ombudsman Remulla. Same ex-Marines, yes. But we're still looking for the individual affidavits based on personal knowledge of all of them. That is so important. Mahalaga po yan na yung sinasabi ng bawat isang lumagda dyan ay sarili nilang kaalaman. Hindi sa narinig nila o nabasa nila sa kanilang chat group.
Kasi may chat group yung mga yan eh. Eh, ang problema, marami yung lumabas sa affidavit na akala mo lahat sila nandun. Pero alam naman natin na hindi maaari mangyari yon. Nag-uulat live para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Grenario and this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, dako muna tayo dyan sa Kamara de Representantes, yung grupo ho ng mga mambabatas mula sa National Unity Party ay nanindigan na ebidensya pa rin ang magiging batayan ng kanilang pagboto o kaya ay pagkontra dun sa impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Alamin natin mga update mula dyan sa Kamara. Nariyan si Bombo Annalise Soberano. Binigyan diin ni Deputy Speaker Ronaldo Puno na miyembro at presidente o chairman ng National Unity Party dito sa Kamara na dapat nakabatay sa malinaw at matibay na ebidensya ang anumang impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Sa isang press conference dito sa Kamara, sinabi ni Puno na dapat tiyakin ng House Committee on Justice na sapat ang mga dokumento at patunay bago ipadala ang kaso sa Senado para sa paglilitis. Ayon pa kay Puno, kailangan may direktang ebidensyang pinansyal kung may naganap na maling paggamit ng confidential funds sa Office ng Vice President at sa Department of Education. Dagdag pa ni Puno, mahalagang may maipakitang patunay tulad ng record mula sa Anti-Money Laundering Council na ang pondo ay napunta sa personal na gamit o account ng Vice President o ng kanyang mga kaanak. Kung walang ganitong ebidensya, sinabi ni Puno, boboto ang kanilang partido upang ibasura ang reklamo. Binanggit din ni Puno na dapat suriing mabuti ang testimonya ng isang testigong nakakulong sa hiwalay na kaso dahil maaaring magkaroon ito ng motibong magsabi ng maling pahayag. Sa kabuuan, sinabi ng National Unity Party na susuportahan lamang nila ang impeachment kung may malinaw na dokumentado at mapapatunayang ebidensya ng mga paglabag. Samantala, inihayag naman ni Bicol Saro Party List Representative Terry Redon na maaring paikliin ng House Committee on Justice ang proseso ng impeachment laban kay BP Sara kung hindi ito magsumite ng sagot sa mga reklamo hanggang ngayong araw ng Lunes. Ayon kay Redon, may 10 araw kasi ang Vice Presidente upang maghain ng tugon sa mga reklamo dito sa Kamara. Hihintayin ng komite hanggang matapos ang oras ng opisina ngayong araw ng Lunes bago magpasya sa susunod na hakbang. Kung walang maipapasang sagot, sinabi ng komite, maaaring mapabilis ang proseso at agad namang talakayin ang sapat na batayan ng mga reklamo sa huling bahagi ng buwan. Kapag nagsumite naman ng sagot si BP Sara, bibigyan ng pagkakataon ang mga complainant at endorser na tumugon bago maglabas ng rejoinder ang Vice President. Inaasahang isasagawa ang formal na pagdinig sa April 8, 2026. Pakinggan natin si Representative Terry Redon na miyembro ng Justice Panel. Sa Pinas na ito. And more importantly, at ito po yung hindi binanggit ni Congressman Jokno sa kanya pong motion, Check natin maya-maya mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang mga update pa mula dyan sa Kamara. At kaugnay pa rin ito, iginiit ni Bicol Saro Party List Representative Terry Redon na hindi napabayaan ang ibang mga trabaho ng House of Representatives at iba pang mga problema kinakaharap sa tumataas na presyo ng langis sa kabila ng pagtalakay sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Ayon nga sa mambabatas, kaya ng Kongreso na tugunan ng sabay-sabay ang mga usapin, lalo na ang may kinalaman sa economic relief at accountability measures, at yan ay bahagi ng kanilang tungkulin na nasubukan na sa mga nakalipas na pagkakataon. Sa mga oras na ito ay balikan natin ang mga kaganapan pa dyan sa lower house, kaugnay ho doon sa mga sinusubaybayang development dito sa impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte. Bomboan, please come back. Yes, Bombo Dennis. Ito nga nagsagawa ng press conference ang National Unity Party sa pangunguna ng chairman itong si Acting President Ronaldo Puno. Kung saan nga dito sa press con ngayon, Bombo Dennis, binatikos ni Puno itong si House Speaker Bogie D sa kanyang liderato.
dahil nga daw umano sa mga isyung budget. Sinabi pa ni Puno, kung ganito naman ang magiging sistema, ang NUP posibleng magiging minority na sila at hindi na sila mapapabilang sa may majority. So sa ngayon, Bombo Dennis, inaasahan natin, hinihinga na natin ng opinion o ng komento ang Office of the House Speaker hinggil sa naging pahayag ni Deputy Speaker Ronaldo Puno. Yan muna ang latest mula dito sa House of Representatives. Bombo Analyst Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio. Bombo! Oras natin, 13 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Ito pa rin sa Bombo Network News. Tiniyako ng Grains Retailers Confederation of the Philippines Incorporated o yung mas kilala sa tawag na GRECON na may sapat pa ring supply ng bigas sa bansa. Ngunit inaasahan naman ang 1.50 hanggang 2 piso kada kilo na magiging pagtaas sa presyo ng naturang produkto, maging ito man ay local o imported na klase ng bigas. Ang pagtaas ay dulot ng lumalaki rin na logistic cost at kasunod yan ng patuloy na pagsirit ng presyo ng mga produktong petrolyo na pangunahin naman ginagamit sa pagbiyahe ng mga produkto kagaya ng bigas. Sa pinakahuling monitoring ng Department of Agriculture ngayong araw ng Marso 16 ay nasa 44 pesos hanggang 46 pesos ang kada kilo. Ito yung regular milled rice. Ayan, pinapakita natin sa ating screen mga kabombo yung magkakaibang takbo ng presyo ngayon dyan sa pamilihan. Yung well-milled rice ay naglalaro naman sa pagitan ng 47 hanggang 49 per kilograms ang presyo. Ulitin natin, 47 hanggang 49 kilograms kung ang gusto po ninyo ay well-milled rice. Samantala kung premium rice naman, ang ibig po ninyong mabili, ito naman ay nasa pagitan ng 52 pesos hanggang 55 pesos per kilogram ang tumatakbong presyo batay doon sa record na nakalap ng Bombo Radio Research Team at pagtatanong na rin, pag-interview natin dyan sa mga nagtitinda ng bigas sa pamilihan. Ay nga sa ulat, tumaas ng halos 2 piso ang kada kilo sa presyo ng bigas. Dito pa lamang yan sa Metro Manila matapos ang unang bugso ng fuel price hikes na umabot naman ng 20 pesos ang kada litro ng produktong petrolyo. Ipinaliwanag ng grupong GRECON na bagamat hindi problema ang supply, ang mataas umanong presyo ng langis ay nagpapataas din ng gasto sa transportasyon ng bigas. Mula yan doon sa mga lalawigan, patungo naman sa merkado lalo na dito sa Metro Manila. Dagdag ka rito mga kabombo na apektuhan din ng global oil crisis at bagong rice import tariff system ang presyo ng imported rice. Para naman doon sa mga consumer, ang dagdag na 2 piso kada kilo ay katumbas ito ng 100 piso hanggang 200 piso na dagdag sa gastos kada buwan. Para naman sa mga pamilya na kumukonsumo ng 50 hanggang 100 kilo ng bigas para sa naturang period. Malaki rin mga kabombo ang epekto nito sa mga karinderya at maliliit na negosyo na umaasa lamang sa murang bigas para naman sa kanilang operasyon. Samantala, tiniyak ng Department of Agriculture na patuloy ang price monitoring at kanilang pinag-aaralan ang posible na subsidiya para naman sa transport at logistics upang maibsan ang epekto ng mataas na presyo ng produktong petrolyo. Bombo International News. Pabirong pinasinungalingan ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu ang kumakalat na balita sa internet na umano'y patay na siya. Sa isang video na ibinahagi, makikita ang tumatanggap siya ng mainit na kape sa isang cafe. Malapit yan sa Jerusalem. At pabirong nagsabing, "I am dead for coffee." Ito ay isang ekspresyon lamang na nangangahulugang labis niyang gusto ang isang bagay. Itinaas na niya ang kanyang kamay at tinanong kung nais bang bilangin ng mga tao ang kanyang mga daliri bilang tugon sa mga spekulasyon online na AI o Artificial Intelligence generated itong kanyang huling televised address dahil tila 6 ang daliri niya sa video.
Kasabay nito, hinikayat ni Netanyahu ang mga Israeli na sundin ang safety instructions sa gitna ng bantayan ng rocket attacks habang iginiit na patuloy ang matinding pag-atake ng Israel, Lebanon sa Iran at Lebanon. Samantalang nagbanta naman ang Islamic Revolutionary Guard Corps na Iran na tutugisin at papatayin nila si Netanyahu ayon yan sa ulat ng Islamic Republic News Agency. At sa dagdag pang balita sa ating ibayong dagat, nag-usap naman sina United States President Donald Trump at British Prime Minister Keir Starmer tungkol yan sa patuloy na tensyon sa gitnang silangan, kabilang ang pagharang sa Strait of Hormuz na nakakaapekto yan sa pandaigdigang shipping. Ayon sa pahayag ng Downing Street, binigyan diin ng dalawang lider ang kahalagahan ng muling pagbubukas ng mahalagang rutang pandagat upang maibsan ang pagkaantala sa global shipping na nagdudulot yan ng pagtaas ng gasto sa buong mundo. Nauna nang nanawagan si United States President Donald Trump sa ilang mga bansa tulad ng China, France, Japan at South Korea, pati na rin ang United Kingdom na magpadala ng mga warship upang tumulong sa United States sa pag-secure ng naturang daanan. Samantala, sinasabing hinaharangan ng militar ng Iran ang rutang pandagat bilang gantiyan sa mga pag-atake ng United States at Israel na layong magdulot ng pressure sa Washington habang tumataas ang presyo ng langis. Nagpaabot naman si Starmer na pakikiramay sa mga sundalong Amerikano na nasawi sa nagpapatuloy na sigalot. Oras natin sa buong kapuluan, 19 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Nalalapit na ang itinakdang 10 araw na palugit ng House Committee on Justice para yan sagutin ni Vice President Sara Duterte ang mga impeachment complaints laban sa kanya na magtatapos ho ngayong Lunes. At sa kasalukuyan ay hindi pa malinaw kung magsusumiti pa ng pahabol na formal na sagot. Nauna nang naghain ang kanyang legal team ng appearance ad cautelam. Isang hakbang ho ito ng pag-iingat at hindi nangangahulugan na kinikilala nila ang jurisdiksyon ng naturang komite. Sa isang pahayag, sinabi nga ni Vice President Sara Duterte na hihintay na lamang kung maghahain siya ng sagot o hindi. Ayon sa House Committee on Justice, kapag hindi siya nakapagsumite ng verified answer, ituturing na tinalikuran niya ang karapatang sumagot at ipagpapalagay na itinatanggi niya ang naturang mga paratang na lamang. Samantala, sinabi naman ni Representative Terry Redon na kung walang may susumiting sagot ang Vice Presidente, posible na mas mapabilis pa ang proseso ng pagdinig, kabilang na ho ang iba pang mga proseso at hakbang para sa pagdetermina ng probable cause upang matukoy kung ihaharap ang impeachment sa plenaryo ng Kamara para naman sa bilang ng botohan at posibleng paglilitis sa panig na ho ng Senado. Samantala, posibleng mapabilis ang proseso ng impeachment laban kay Vice President Sara Duterte kung hindi siya magsusumite ng sagot sa mga reklamong inihain laban sa kanya hanggang sa itinakdang deadline ngayong Lunes. Ayon kay Representative Terry Redon ng Bicol Saro Party List, naghihintay ang House Committee on Justice sa tugon ng Vice Presidente matapos siyang bigyan ng 10 araw upang sagutin ang dalawang impeachment complaint na idineklarang sapat sa forma at subsidiya. Sinabi ni Redon na kapag walang naisumiting sagot, maaaring paikliin o pabilisin itong proseso. Posible anya na sa mga huling linggo ng buwang ito ay matukoy kung sapat ba ang batayan ng reklamo at makapagsimula na ang formal na pagdinig. Mula dyan sa Kamara, lipat naman tayo ng Senado mga kabombo. Ang Commission on Appointments ay posible raw maharap sa falsification of public documents kapag mayroong mga pagbabago doon sa record ng mga naging pahayag ni Senator Rodante Marcoleta, partikular ho yung sa usapin ng Kalayaan Island Group. May balita si Bombo Angelo Ganan. Bombo Dennis, nagbabala si Senate President Pro Tempore Panfiliping Lacson na maaaring malagay sa alanganin ng Commission on Appointments kung sakaling baguhin ito ang opisyal na record ng pagdinig noong Pebrero 4 na naglalaman ng kontrobersyal na pahayag ni Senator Rodante Marcoleta tungkol sa umunay pagsuko sa Kalayaan Island Group sa Palawan. Ayon kay Lacson, maaaring masaklaw ng falsification of legislative documents ang naturang hakbang kung babaguhin ng opisyal na tala ng pagdinig. May kaukulang parusa ito sa ilalim ng Revised Penal Code of the Philippines, partikular na sa Article 170 laban sa sinumang magbabago ng mga dokumentong legislatibo ng walang sapat na otoridad. Ipinaliwanag ng senador na sa ilalim ng Article 170, maaaring patawan ng prison correctional hanggang maximum period
at multang 1.2 million pesos ang sino mang magbabago ng isang panukalang batas, resolusyon o mga pinagtibay na ordinansa maging sa Kongreso o sa mga lokal na konseho. Samantala, Bombo Dennis, sa pagdinig muli ng Commission on Appointments noong Miyerkules 11 ng Pebrero, muling nanindigan si Marcoleta na pinagdugtong-dugtong umano ang kanyang mga pahayag para baguhin ang kahulugan nito at palabasin na tila'y isinusuko niya ang Kalayaan Island Group bilang isang teritoryo ng Pilipinas at binigyang diin na kailanman hindi niya ito naging intensyon. Kasunod nito, humiling ang senador sa kalihim ng komite na ipaliwanag ang umano'y mali-maling pahayag sa transcript ng pagdinig, kabilang ang pagdagdag ng ilang pahayag na hindi naman umano nabanggit sa pagdinig. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang mga naging pahayag ni Senator Dante Marcoleta. Malinaw na malinaw po doon pinagdudugtong-dugtong ang mga pinagsasabi ko in order to make a statement, frame a different narrative to project myself as if I have surrendered or I advocated the surrender of a part of our Philippine territory. Something that I did not even intend. I appeal to the records. Tingnan po ninyo sa transcript kung meron pong bumanggit kahit sino ng salitang Father of Maritime Education, Thomas Cloma. Wala po. Sino nagdagdag nun? Dito po, yung mga pinagsasabi ko, binawasan. Sa page 8, dinagdagan. Ipinaliwanag naman ni Attorney Myra Marie Villareca na pagkakamali ito ng dating kalihim ng komite na kanyang pinalitan kamakailan lamang. Aniya, mayroon ng revise na transcript sa tinalis na umano ang mga dagdag na salitang hindi nabanggit. Kaugnay niyan, pakinggan naman natin ang naging pahayag ni Attorney Myra Marie Villareca, ang Secretary ng Commission on Appointments. Perhaps it was an addition made by the committee secretary, and I have asked her to explain why she had included those words as a phrase, and she said that she had done some research on her part. I had asked them to revise, and the committee secretary did acknowledge that perhaps that was not an accurate reflection of what was said during the meeting, and she complied with my instruction to revise it, Mr. Chairman, Your Honor. And so that in the revised version, that phrase also no longer appears, Your Honor. Sa kasalukuyan, Bombo Dennis, nakabinbin pa ang motion ni Marcoleta na baguhin ang bahagi ng record ng pagdinig at ito ay pinadala na sa Committee on Rules ng Commission on Appointments para sa pagsusuri. Samantala, pinaabot naman ni Lacson ang kanyang pangambas kay Senate President Vicente Tito Soto III na siya ring chairman ng Commission on Appointments. Nag-uulat live mula dito sa Senado, ako si Bombo Anghiloganan, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Sa iba pang balita, mga kabombo, Star Nation, target ng House of Representatives na aprubahan ng 4 na priority bill ng Legislative Executive Development Advisory Council o LEDAC bago magsimula ang kanilang Lenten recess ngayong linggo. Ayon kay Representative Sandro Marcos, kabilang sa mga panukalang nakatakdang ipasa sa third reading ang Travel Tax Abolition, Digital Payments Act, pag-amyenda sa Universal Access to Quality Tertiary Education Act, at itong Presidential Merit Scholarship Program. Sinabi ni Representative Marcos na layunin ng Kamara na maisabatas ang mga prioridad ng administrasyon upang maramdaman ng publiko ang konkretong resulta ng mga pulisiya ng pamahalaan. Pinuri rin siya si House Speaker Faustino Bojoy III sa pagpapanatiling nakatuon ng Kamara sa mga panukalang may direktang epekto sa mamamayan. Magsisimula ang Lenten break ng Kongreso sa Marso 19 at magbabalik ang sesyon sa Mayo 4. Kapag naaprubahan ng 4 na panukala, aabot na sa 17 LEDAC bills ang nakalusot sa Kamara mula sa kabuang 52 priority measures. Samantala, sa mga karagdagang report, ang inaasahan ho na nationwide transport strike ng ilan sa mga nasa hanay ng transportasyon ngayong linggo ay pinaghahandaan ho ng ating mga otoridad. Alamin natin ang update mula kay Bombo Bea Pinisa. Pinaghahandaan na sa ngayon ng Philippine National Police ang nakatakdang pagkakasa ng nationwide transport strike ng ilang mga transport group ngayong darating na Huwebes, Marso 19. Sa isang pulong balitaan, sinabi ni Philippine National Police spokesperson at Public Information Office Chief Police Brigadier General Randol Tuanyo na nagbigay na ng direktiba si PNP Chief Police General Jose Melencio Nartates Jr. sa himpilan ng National Capital Region Police Office para agad na makipag-usap at makipag-ugnayan sa mga grupong magkakasa ng kanilang mga programa at strike sa mga araw na ito. Layo nito na matiyak na mayroong
sapat at magiging sapat ang deployment ng pulisya sa araw na ito at maging ang mga mobility assets ng pambansang pulisya upang magamit ang publiko at maibsan ang magiging problema sa transportasyon kung sakali. Kaugnayang pakinggan natin ang tinig ni Police Brigadier General Randolph Tuanyo, ang tagapagsalita ng Philippine National Police. Ang instruksyon ng ating GPNP na makipag-ugnayan sa mga transport strike associations, kasama rin po sa mga local government units, ang ating po regional director ng NCRPO para po maghanda sa nasabing transport strike na gagawin po sa March 19. Within the day po, ipapalabas natin yung actual deployment. Ang instruction po ng ating GPNP kay TDO at TDI na pag-aralan, pag-usapan at kung sino-sino yung mga grupo na kakausapin po nila para po mahilatag natin kung ilan po ang kinakailangan ng mga personnel na i-deploy. Pero bukod ho dyan, mas kinakailangan nakita ni GPNP na hindi lang siya purely about deployment ng ating PNP personnel, kundi i-deploy natin yung mga mobility assets natin para makatulong tayo sa community. Kaugnay naman ang ongoing na pag-iikot at inspeksyon ng Philippine National Police sa mga gasoline stations, tiniyak ni Tuanyo na nagpapatuloy sila makipag-ugnayan sa Department of Energy para magsumite ng mga logs at inventories ng kanilang mga na-inspeksyon ng mga gasolinahan. Anya, sa ngayon ay wala pa namang opisyal na nakasuhan at napatawan ng mga parusa kaugnay ng mga posibleng hoarding at profiteering ng mga produktong petrolyo. Binigyan din ni Tuanyo na walang technical na kaalaman ng pulisya hinggil sa fuel hoarding at maging sa mga maling pagpapataw ng presyo sa mga naturang produkto. Sa kabila nito, buo ang commitment ng pulisya na ipatupad ang kanilang mandato sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng gasolina. So ngayon, pakinggan natin muli ang tinig ni Police Brigadier General Randolph Tuanyo, ang tagapagsalita ng pambansang pulisya. Yan naman po na patuloy na pag-iikot ng ating mga local units sa mga gasoline stations. Nananatili po na pag-submit ng mga local police units natin ng mga pictures, inventories, and logs sa Department of Energy. Pero hanggang sa ngayon po, wala pa pong opisyal na nakakasuhan kaugnay ng posibleng hoarding po o profiteering po sa nasabing incident. Samantala, Bombo Dennis, inaasahan naman na ngayong araw din, ia-anunsyo ang kabuang bilang ng mga deployed personnel at mobility assets ng pulisya para sa nationwide transport strike habang patuloy na nagpapatupad ng seguridad ngayong summer vacation. At live mula dito sa pambansang pulisya, ito si Bombo Bea Peniza. And this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news information. Basta Radio, Bombo! Kuha pa tayo ng karagdagang balita na tinutukan ng ating news team. Ang Department of Social Welfare and Development sisimulan bukas ang pamamahagi ng fuel assistance sa mga tricycle driver. Ang Department of Transportation inaasikaso na rin ang ayuda sa iba pang transport sector. Narito ang buong detalye sa pag-uulat ni Bombo Is Sacotonera. Bombo Dennis, Bombo Jai, sisimulan na bukas Marso 17 ang pamamahagi ng 5,000 cash assistance ng pamahalaan para sa mga tricycle drivers sa Metro Manila. Ayon kay Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian, magsisimula ang simultaneous payout alas 6 ng umaga sa 30 payout centers sa iba't ibang bahagi ng National Capital Region. Sinabi ng kalihim na tinatayang nasa 139,000 tricycle drivers mula sa 17 lokal na pamahalaan sa Metro Manila ang makikinabang sa ayuda. Nasa 700 million naman ang pondong inilaan ng gobyerno para sa nasabing programa. Kinakailangan lamang magdala ng driver's license ang mga kwalipikadong benepisyaryo na kabilang sa listang isinumite ng kanilang lokal na pamahalaan. Tatagal ang pamamahagi ng ayuda hanggang Huwebes at isasagawa ito sa pamamagitan ng batch system upang maging maayos at mabilis ang proseso. Magkakaroon din ng help desk sa bawat payout site para tugunan ng anumang concern o katanungan ng mga benepisyaryo. Pinalalahanan naman ni Gatchalian ng mga tricycle driver na sundin ang kanilang nakatakdang schedule ng payout at iwasang magsabay-sabay sa pagpila upang hindi maapektuhan ang biyahe ng mga commuter. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Department of Social Welfare and Development Secretary Rex Gatchalian. Meron nating mga super, pero siguraduhin din na mabilis ang proseso. So the two directives ng ating presidente ay magaganap bukas. Yung masimulan na ang tulong pinansyal para sa mga vulnerable nating drivers and at the same time, yung mas pinabilis ng proseso. Also, pag na-pass, i-announce po namin sa inyo, mag-ikot kami ni Sec Banoy
Meron din kayo makikita mga help desk sa lahat ng 30 na payout site. Yung help desk ay tatauhan ng DSWD, ng local social welfare ng syudad, pati na rin ng regulatory unit nila. Para pag nagkaroon ng konting diferensya lang, ibig sabihin siya naman yung nasa listahan, pero nag-iba yung birthday na nakalista. Samantala, tiniyak naman ni Department of Transportation Secretary Giovanni Lopez na nakahanda na ang isusumitin nilang listahan ng iba pang transport sector na maaari ring mabigyan ng cash assistance mula sa kagawaran. Ayon sa kalihim, kabilang sa mga posibleng benepisyaryo ang mga motorcycle drivers, delivery riders at mga jeepney drivers. Matatandaan na sinabi ni Gatchalian na sa oras na masumite ang kanilang kumpletong listahan ng mga kwalipikadong benepisyaryo, magiging mabilis na lamang ang pamamahagi ng tulong mula sa kanilang ahensya. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang tinig ni Department of Transportation Secretary Giovanni Lopez. Tapos nitong mga tricycle drivers dito sa NCR, ang tansya po ng DSWD, because of their effectiveness, kakayanin nila ito ng 3 araw. Dapat tuloy-tuloy kami. So, ang ginagawa po naman namin ngayon sa DOTR, LTFRB, kailangan namin ibigay yung listahan namin pagdating sa other transport groups. So, nakompleto na po namin yung TNVS, nakompleto natin yung motorcycle taxis, kinokompleto pa natin yung mga ibang listahan natin. And we're coordinating closely pagdating sa delivery riders. Mula sa lungsod ng Quezon, ito si Bombo East Cotoner and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo. Sa iba pang balita mga kabombo at Star Nation, posible pang lalong magtagal itong huling bugso ng amihan sa malaking bahagi ng Luzon ayon yan sa State Weather Bureau. Una lang naramdaman ang napakalamig na temperatura sa maraming lugar sa bansa nitong mga nakalipas na araw. Ayon sa ahensya, magtutuloy pa ito ngayong 2 linggo ng Marso. Inaasahang aabot din sa Visayas ang naturang weather system kung saan bukod sa maraming lugar dito sa Luzon na kasalukuyan ng nakakaranas ng malamig na temperatura, ay posibleng mararanasan din ito sa iba pang lugar sa Visayas. Samantala, sa pagsisimula nito ngayong linggo, muling naitala ang below 9 degrees Celsius sa maraming lugar sa Benguet at buong Cordillera Administrative Region dahil yan sa amihan. Narito ang listahan ng mga lugar na may mababang temperatura at nakikita sa inyong mga screen mga kabombo Star Nation. Ang Baguio City ay pumalo sa 9.4 degrees Celsius, Malaybalay 15.2 degrees Celsius, sa San Ildefonso ay nasa 16 degrees Celsius, sa Tanay 16.8 degrees Celsius, Science Garden, Quezon City ay nasa 17.1 degrees Celsius ang temperatura, sa Kasiguran nasa 17.2 degrees Celsius, sa Basco nasa 17.5 degrees Celsius, sa Abukay nasa 17.6 degrees Celsius, sa Tugigaraw City dyan sa bahagi ng Northern Luzon ay nasa 18.4 degrees Celsius ang temperatura at sa Lawag City naman inabot sa 18.5 degrees Celsius. Posible ring magdadala ng mahihinang pag-ulan ang amihan sa ilang lugar sa ating bansa tulad niyan sa Bicol Region at mga probinsya sa Northern Luzon na kinabibilangan ng Batanes, Cagayan, Isabela, Nueva Vizcaya, Apayao, Kalinga at Mountain Province. Sa mga karagdagan nating balita, nagpahayag ng pagkadismaya si Representative Leila de Lima sa umano'y mahina na performance ng Independent Commission for Infrastructure o ICI. Yan ay kaugnay ng nakatakda ng pagtigil operasyon ng naturang lupon sa 31 ng Marso. Ayon nga sa mambabata, sa kabila ng mahabang proseso ng pati na yung mga pag-anunsyo, ilan lamang ho ang naimbestigahan ng naturang komisyon at nakatuon pa sa flood control projects. Wala rin anyang naging malinaw na resulta kahit na isinagawa pa ang mga pagdinig sa live stream. At ikinalungkot din ng mambabatas na hindi umano isinulong ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang panukalang Independent Commission Against Infrastructure Corruption Act na inaasahan sana na papalit at magpapalakas sa mandato ng naturang special body. Binigyang diin ng mambabatas na kung hindi
may susulong yung panukalang batas para naman sa independent panel na mas may poder na mag-imbestiga, magmumukhang paasa lamang ang naturang binuong lupon at yung mga pangako ng pamahalaan na papanagutin ng mga sangkot sa sinasabing malawakang korupsyon sa mga proyektong pang-infrastruktura. Ito namang Office of Civil Defense, binigyan diin ang pagpapaigting ng civil defense kaugnay na rin ng repatriation efforts para sa mga apektadong overseas Filipino workers doon yan sa Middle East. Kuha tayo ng live report sa pag-uulat ni Bombo Betha Servito. Matapos ang matagumpay na pagsasagawa ng nationwide simultaneous earthquake drill nito lamang March 12, tuloy-tuloy pa rin ang Office of Civil Defense sa pagbuo ng mga estratehiko at sistematikong hakbang upang mabawasan ang sinasabing risk to hazards at matugunan ang mga pinsalang dulot ng anumang sakuna. Binigyang diin ni Office of Civil Defense spokesperson Junie Castillo na isa sa mandato ng kanilang tanggapan bukod sa disaster risk reduction and management ay ang pagpapaigting ng civil defense. Tumutukoy ito sa proteksyon ng publiko, lalo na sa gitna ng mga kaguluhan at kung sakaling kailanganin ang mga karagdagang hakbang bunsod ng kasalukuyang tensyon sa Middle East. Prioridad ng pamahalaan na tulungan ang mga overseas Filipino workers na may pangangailangang medikal, nasa mga high-risk areas o may iba pang humanitarian concerns, kasabay ng pag-aayos sa kanilang mabilis at ligtas na pagbabalik sa Pilipinas. Ayon kay Office of Civil Defense spokesperson Junie Castillo, ang repatriation process ay pinangungunahan ng Department of Migrant Workers at Department of Foreign Affairs. Ang Office of Civil Defense naman ay nakatuon sa pangangalaga ng kapakanan ng mga mamamayan, lalo na kung kailangan lumikas o kung nangangailangan ng mga designated evacuation center at iba pang pangangailangan. Kaugnay niyan, narito ang naging pahayag ni Office of Civil Defense spokesperson Junie Castillo. Isa rin kasi sa mandato ng Office of Civil Defense, bukod doon sa Disaster Risk Reduction and Management, ay yung pagdating naman po doon sa civil defense pagka may ganito ring mga kaguluhan. Pero specific to repatriation, this is led by itong ating Office of the Migrant Workers, ng Department of Foreign Affairs. Ito sila yung mga nangunguna. Ang Office of Civil Defense naman, ang participation pagdating dito ay yung pangangalaga pa rin po sa kapakanan ng ating mga taong bayan. Kung ito man po ay kailangan lumikas, kung ito man po ay kailangan na merong mga designated evacuation center or mga pangangailangan doon sa mga areas. Dagdag pa niya, mayroon ding iba't ibang ahensya na aalalay sa iba pang pangangailangan tulad ng Department of Information and Communications Technology pagdating sa mga issue sa emergency telecommunications at Department of Social Welfare and Development pagdating naman sa paghahanda sa evacuation. Anya, ang Office of Civil Defense ang nagko-coordinate sa mga ahensya para sa mga pangangailangan ng mga kababayan alinsunod sa utos ng Pangulo na dapat magkaroon ng maagap, mabilis at maayos na pagtugon sa pangangailangan ng ating mga kababayan. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Betha Servito, and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, matagumpay na nakatawid ang siyam na overseas Filipino workers doon sa may Davao border at ito'y crossing border. Diyan ho sa gitna ng nagpapatuloy pa rin na giyera o karahasan sa gitnang silangan. Sa naturang border, mga kabombo, ay nasa pagitan ho ito ng Southern Israel at Sinai Peninsula sa bahagi ng Egypt. Mula sa Israel, tumuloy ang mga Pinoy sa Egypt sa tulong na rin ng One Country Team na kinabibilangan ng Embahada ng Pilipinas sa Cairo at Migrant Workers Office at maging ang Overseas Workers Welfare Administration. Ayon sa Department of Migrant Workers, pagdating ng mga Pinoy doon sa Davao border ay sinalubong sila ng mga kawani ng Embahada at ng Rapid Response Team ng naturang ahensya. Sa kasalukuyan ay inaayos na ang kanilang flight para naman sa tuluyang pag-uwi dito sa Pilipinas. Sa nagpapatuloy pa rin na pag-alalay ng Philippine government sa mga Pinoy doon sa Israel, aabot na ho sa 68 ng mga overseas Filipino workers ang natulungan ng pamahalaan na makalabas ng Israel, kung saan ay 25 sa kanila ay pawang mga overseas Filipino workers na nagtatrabaho bilang caregiver at hotel workers.
Ang naturang mahigit 4 na po na mga ito ay pawang turista, pilgrims at mga estudyante na pansamantala lamang nagtungo sa naturang lugar. Sa iba pang balita, mga kabombo, Star Nation, na irehistro ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang tuloy-tuloy na strombolian activity at short-lived lava fountaining sa Bulkang Mayon kaninang umaga ngayong Marso 16. Ang strombolian activity ay mild to moderate explosive volcanic eruption kung saan sunod-sunod na ibinubuga ng bulkan na nagbabagang lava, makakapal na usok at iba pang volcanic materials. Batay nga sa record ng Philippine Institute of Volcanology ay nagsimula ito kaninang alas 3:32 ng madaling araw. Tumagal naman ito hanggang alas 7:10 ng umaga. Ito na ang ika-70 days na nag-alboruto ang naturang bulkan mula pa noong itinaas ito sa Alert Level 3. Ayon nga sa ahensya, tuloy-tuloy pa rin ang mataas na bulto ng lava at itong pyroclastic density currents o uson na lumalabas sa bulkan kasama na ang mga rockfall events kung saan malalaking tipak ng namumuong lava ang nakikitang bumabagsak mula yan sa tuktok ng bulkan patungo sa iba't ibang mga gully na nanatiling ipinagbabawal ang pagpasok sa 6-kilometer permanent danger zone ng naturang bulkan. Samantala, tigil muna sa pagtitinda ang ilan hong mga kainan dito sa ating bansa, lalo na sa Metro Manila. Ito ay dahil hindi raw mapigilan ang pagtaas ng presyo ng mga raw materials at maging yung gas na kanilang ginagamit sa pagluto. Pansamantalang nagsara ang ilan sa mga ito, yung mga karinderya, dahil hindi na raw kakayanin ng kanilang budget ang pagmahal ng kerosene o gas at ang pagkaunti ng mga bumibili sa kanilang tindahan. Ayon kay Philippine Association of Stores and Carinderia Owners Incorporated o PASCO President Joan Hipolito sa panayam ng Bombo Radio, partikular ho, nahihinto muna sa negosyo ang mga malapit dun sa mga tanggapan ho ng gobyerno na nagpapatupad na lamang ng 4-day work week. Ibig sabihin ay hindi na nila mabawi yung kanilang mga pinupuhunan dahil ilang araw lamang nagbubukas sa mga tanggapan na kanilang target para sa kanilang mga kliyente. Paliwanag ni Hipolito na bawasan ang kanilang kinikita dahil nga 4 na araw na lamang yung kada pasok ng mga manggagawa, mga empleyado sa mga establishmento kada linggo na kumakain naman doon sa mga maliliit na karinderya at yan ay kanilang tinitingnan at malaking konsiderasyon. Hindi rin daw nila magawa pa na bawasan ang takal ng mga pagkain dahil sila naman ang hindi na raw binabalikan pa ng kanilang customers sa oras na lumiit ang takal ng kanin at maging ng ulam. Samantala, inaaral ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang paggamit sa digital payout para sa fuel subsidy program nito. Ito ay upang maiwasan ang mahaba-habang pila sa mga payout site na kadalasan nangyayari yan sa tuwing nagkakaroon ng distribution ng cash assistance. Ayon sa kawalihan, inaaral din ito ang posibilidad na agad maggamit ang digital payout sa bigayan ng ayuda sa susunod na linggo. Wala pang eksaktong petsa kung kailan ito masisimulan, ngunit naisapinal na ang rollout ng cash assistance sa ilalim niyan ng fuel subsidy program para sa mga tsoper na natukoy na apektado sa mga serye ng big-time oil price hike. Samantala, maliban sa cash assistance, isinasapinal na rin ng ahensya ang pag-aalok muli ng libreng sakay para sa mga commuters. Sa inisyal na plano, ilulunsad ito sa buwan ng Abril at target itong magtagal ng hanggang 3 buwan. Magiging nationwide ang saklaw ng naturang programa. Una na rin sinabi ng LTFRB na aprobado na rin ang taas pasahe para sa mga jeepney at pampublikong bus dahil pa rin yan sa krisis sa produktong langis. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy pa tayo sa ating mga balita at sa puntong ito ng ating mga balita sa Bombo Network News, dakuha na natin ang ulat ng ating mga himpilan. Ito muna mga kabombo, yung naitalaho na grass fire dyan sa bahagi po ng Negros Island, mamaya ho yan mga kabombo at mga ka-Star Nation. So, kuha pa tayo ng mga karagdagang update, Bombo Jai. Yes, Bombo Dennis, itong rice millers nagbabala ng rice shortage sa Lambak ng Cagayan at Visayas. Ang importasyon naman, dapat na umanong simulan. Kuha tayo ng mga reports sa pag-uulat ng Bombo Radyo Kawayan.
Wala na umanong stock ng bigas sa ilang mga bodega sa bansa ayon sa Rice Millers Association Region 2. Sa panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Ginoong Ernesto Zubia, ang presidente ng naturang asosasyon, sinabi niya na bago pa man maapektuhan ng pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo ang presyo ng palay, ay nanganganib na ang supply ng bigas sa bansa. Anyo sa lambak ng Cagayan at ilang mga warehouses sa Visayas ay nagkakaubusan na ng buffer stock, kaya naman kinausap umano nito si House Speaker Bogie D na kung maaari ay mag-import ng bigas, subalit huwag babawasan ang taripa nito upang maprotektahan pa rin ang mga lokal na magsasaka. Ayon kay Zubia, sa 44 na taon niya sa hani ng Rice Millers ay ngayong taon lang niya naranasan na walang bigas sa bansa habang patuloy ang pagtaas ng presyo ng gasolina. Nangangamba umano siya na baka pagkatapos ng anihan ay wala nang mabiling bigas sa merkado, kaya dapat kumilos na sa pag-import ang pamahalaan lalo na at may gera sa ibang bansa. Lahat ng opisyal ng Isabela, gumising na tayo at delikado ang sitwasyon natin. Delikado, ito ang pinakadelikado. Mahal ko ang presidente natin. Mahal ko ang bayan natin. Pero sa nangyayari ngayon, tayo, siguro sa buong Asia, tayo ang pinakadelikado. Bakit kamo? Wala tayong inventaryong bigas. Wala tayong bigas. O yan ay masamang sinyalis yan. Walang laman ng mga bodega dito sa Region 2 hanggang sa Bisaya. Delikado sitwasyon yan. At yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Barbas. This is Bombo Radyo Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radyo. Bombo. Oras natin, 11 minuto mga kabombo, bago sumapit ang alauna ng hapon. Nasa 5,000 piso, tinatayahong nadagdag sa production cost ng mga magsasaka dahil lamang sa patuloy na pagtaas sa presyo ng mga produktong petrolyo. Nakalap na balita yan ng Bombo Radio Legazpi. Umaaray na ang grupo ng mga magsasaka sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo na dulot ng digmaan sa gitnang silangan. Ayon kay kilusang magbubukid ng Pilipinas Chairperson Danilo Ramos sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi, tinatayang halos 5,000 pesos ang nadaragdag sa mga gastusin ng mga magsasaka para sa kanilang mga pangangailangan sa pagtatanim na napupunta sa mga irrigation pump. Binigyang diin din niya ang pangangailangan na alisin na ang excise tax at value-added tax sa langis upang mabawasan ang kapital ng kanilang sektor ng agrikultura na magre-resulta rin sa pagbaba ng presyo kapag naibenta na ang kanilang mga produkto. Sinabi rin ng opisyal ang kabiguan ng gobyerno na gumawa ng anuman na aksyon tungkol sa cartel pricing ng mga kumpanya ng langis sa mga produktong petrolyo dahil sa oil deregulation law. Diretsa naman na sinabi ni Ramos na ang pagbibigay kapangyarihan kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa pansamantalang pagsususpinde ng excise tax ng langis ay band-aid solution lamang. Gayon din ang pamamahagi ng tulong sa mga magsasaka at mangingisda na nauuwi sa korupsyon. Yung pinaplano ng gobyerno ngayon, nabibigyan ng power si Marco para po bawasan yung excise tax at saka ano po yun, mga palliative solution, band-aid, kabilang na po yung pagbibigyan ng di umano ay ayuda sa magsasaka, mangingisda at sa mga driver. Ito po ang pinagmulan ng korupsyon sa mga rakaraan ng mga tuwaling opisyal ng pamahalaan. Kaya ang solusyon po talaga ay alisin yung excise tax sa langis at pag-repeal sa all the regulation law. Mula rito sa impilan ng Bombo Radyo Legazpi, ito po si Bombo Eugene Rochan and this is Bombo Radyo Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo! Itong political analyst ay may panawagan sa civil society na bantayan ng Anti-Money Laundering Council, ang Commission on Elections at Ombudsman matapos ang pahayag ni Senator Ping Lacson na laban yan sa anumang tangkang pakikialam o pang-impluwensya sa pamunuan. Alamin natin ang mga detalye sa pag-uulat ng Bombo Radyo Dagupan. Nanawagan sa civil society ang political analyst na bantayan ang mga pangunahing institusyon ng pamahalaan tulad na lamang ng Anti-Money Laundering Council o AMLAC, Commission on Elections o COMELEC at Office of the Ombudsman upang matiyak na nananatili ang kanilang kalayaan at integridad. Sa naging panayam ng Bombo Radyo Dagupan kay Attorney Michael Henry Cinco, ipinaliwanag dito na mahalaga ang papel ng AMLAC sa pagbabantay sa mga financial channels kung saan maaaring dumaan ang perang ninakaw mula sa kaban ng bayan.
Dahil dito, iginit niyang kailangang manatiling independent ang ahensya at hindi dapat maimpluwensyahan ng sinumang politiko. Ipinaliwanag din ni Yusingco na malinaw kasing nakasaad sa Anti-Money Laundering Act of 2001 na ang AMLAC na dapat gumampan ng tungkulin ng walang pangihimasok. Dito na binigyan diin ni Yusingco na ang sinumang magtatangkang impluwensyahan ang operasyon nito ay maaaring lumabag sa nasabing batas. Dagdag pa nito, ang council na binubuo ng mga opisyal na siyang may kapangyarihan na magtalaga ng executive director na namumuno naman sa secretariat ng ahensya. Binigyan din niyang dapat maging bukas ang AMLAC sa publiko at sa media upang maipakita na transparent ang kanilang mga gawain at walang itinatago. Sa kabila naman ng pag-freeze ng assets ng ilang individual na sangkot sa mga kaso, sinabi ni Yusingco na inaabangan pa rin ng publiko ang posibleng pag-freeze ng assets sa mga tinawag niyang malalaking individual. Ito'y maaaring may kinalaman sa mga anomalya. Dahil dito aniya, nakakaalarma ang mga pahayag tungkol sa posibleng legal complications kaugnay sa mga institusyong ito at hindi ito dapat baliwalain. Paniwala nila yung taong bayan na they are still independent, that they are resisting yung mga influensya na ginagawa sa kanila ng mga politiko natin. Kasi kung patago sila magtrabaho, Doors, syempre the public will suspect the worst. Para sa Bombo Network News, mula rito sa lalawigan ng Pangasinan, Bombo Mayra Resida nag-uulat. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! Samantala, yung General Alliance of Workers Association may panawagan para sa 200 emergency relief allowance doon sa mga manggagawa sa Western Visayas pa lamang. Alamin natin ang mga update dyan, nakalap ng Bombo Radio Rojas. Nanawagan ng General Alliance of Workers Association ng 200 pesos emergency relief allowance para sa mga manggagawa sa Western Visayas. Sa panayam ng Bombo Radio Rojas kay Winnie Sancho, Secretary General ng General Alliance of Workers Associations, sinabi niya na layunin na nasabing panawagan na matulungan ang mga manggagawa sa patuloy na pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo. Ayon pa kay Sancho, dahil sa hindi inaasahang pagtaas ng presyo ng produktong petrolyo, tumaas din ang presyo ng pangunahing bilihin, produkto at mga serbisyo. Ipinahayag din niya na ang minimum na sahod sa Western Visayas ay mula 450 pesos hanggang 550 pesos kada araw. Dagdag pa niya, ang Regional Wage Board sa Western Visayas ang dapat magsulong ng agarang hakbang upang matulungan ang mga manggagawa na makaagapay sa mataas na gastusin dulot ng biglaang pagtaas ng presyo ng mga produktong petrolyo. Ani niya, mahalaga na maibigay ang dagdag na 200 pesos sa lalong madaling panahon bilang pagpapakita ng malasakit at pagkilala sa mga manggagawa bilang isang nangungunang puwersa sa komunidad at ekonomiya na ang pagsusumikap ay nagpapaunlad sa yaman ng bansa at pagpapaangat sa industriya. On behalf of the General Alliance of Workers Association, we are making this appeal to the government to address the issue of the deterioration of the purchasing power of the workers. At ako umaapila din sa mga kasama kong mga manggagawa, mga labor leader. No? This is the time for us to manifest our solidarity. Magkaisa tayo, magkapit-bisig tayo, at isigaw natin sa gobyerno ang dambuhalang problema na hinaharap natin. Mula rito sa impila ng Bombo Radio Rojas para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Jamelus Deli and this is Bombo Radio Philippines, the #1 in most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Ito naman mga asosasyon ng mga taxi operators sa Western Visayas, labis ang pagkadismaya sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board na hindi napabilang ang mga taxi sa pinayagang magpatupad ng increase sa flag down rate. May report dyan ng Bombo Radyo Iloilo. Labis na nadismaya ang Association of Taxi Operators in Panay o ATOP matapos na hindi na isama ang mga taxi sa public utility vehicles na pinayagang magpatupad ng fare increase ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Sa panayam ng Bombo Radyo kay Mr. Perfecto Yap, ang Pangulo ng ATOP,
Sinabi nito na apektado rin ang mga taxi operator sa patuloy na pagtaas ng presyo ng gasolina dahilan kung bakit labis ang kanilang pagkadismaya sa naging hakbang ng ahensya. Dagdag paningap, umaasa silang agad na titingnan ng LTFRB ang kalagayan ng mga taxi operators at mga taxi drivers na nahihirapan na rin sa tumataas na gastusin sa operasyon. Sa ngayon na nanawagan ng ATOP na mabigyan ng konsiderasyon ang petisyon na kanilang inihain upang itaas ang flag down rate ng mga taxi. Una nang sinabi ni Yap na hinihiling nila na madagdagan ng 5 piso hanggang 10 piso ang flag down rate ng mga taxi upang makatulong sa pagharap ng mga operator sa mataas na presyo ng gasolina. May shortages, expect to cause walang increase. Masyado bureaucratic LTFRB. The very first time, di ba, right, I think 2 months ago, nag-conduct sila ng consultation dialogue asking and already anticipating a possible fare increase. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. This is Bombo Radio Philippines, the number one and the most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Manatiling updated sa mga kaganapan sa loob man o sa labas ng ating bansa, maaaring sumubaybay sa ating mga palatuntunan through Bombo mobile app, YouTube, TikTok at pagiging sa Facebook Live. Sa Visayas sa region, nariyan sa probinsya ng Iloilo ang Bombo Radio at Star FM Iloilo. Doon naman sa Negros Island, nariyan ang Bombo Radio at Star FM Bacolod. Habang sa bahagi po ng Central Visayas ay Bombo Radio at Star FM Cebu. Sa lalawigan ng Capiz, nariyan ang Bombo Radio at Star FM Rojas at dyan sa probinsya ho ng Aklan, Bombo Radio Calibo at sa Eastern Visayas, Bombo Radio Tacloban. At bago tayo magtapos, mga Kabombo Star Nation, dahil sa patuloy pa rin na digmaan dyan sa bahagi ng gitnang silangan, narito ang ating Oratio Impirata for Peace. God, our Heavenly Father, Lord of peace and justice, we humbly come before you during this time of escalating geopolitical tensions in our part of the world. Through the years, you have sustained our faith in you as a nation. It is our faith in your divine providence that has made us survive the countless natural and human-caused calamities that have come our way in our history as a people. Spare us, Lord, from the horrors of war. Hear our pleas as we cry out to you. Have mercy on us, Lord. Rescue us from the malevolent forces that influence world leaders. For we believe that our struggle is not against flesh and blood, but against their rulers, against the authorities, against the powers of this dark world, and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. We pray for your leaders entrusted with making crucial decisions for our nation. We place all our hopes in you, seeking your forgiveness and mercy for the times when our fears and suspicions have tainted our perceptions with ethnic biases and prejudices verging on racism. We earnestly pray, Lord, that you make us instruments of your peace. Where there is hatred, let us bring love. Where there is injury, pardon. Where there is doubt, faith. Where there is despair, hope. Where there is darkness, light. Where there is sadness, joy. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Our Lady, Queen of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, Pray for us. Saint Joseph, Pray for us. Saint Francis of Assisi, Pray for us. Saint Lorenzo Ruiz, Pray for us. Saint Pedro Calungsod, Pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News, ang back-to-back winners sa Catholic Mass Media Awards bilang Best News Program. At mula rito sa Bombo News Center, Makati, this is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo! For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradio.com. Follow us on Bombo Radio mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected anytime,
anywhere. Iloilo, Philippine Standard Time, 2 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik na din sa pagpangalagad sa Bumbuana Isodto sa DOFM, Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kasimanwa guys, dili madugay mag-check kita sa latest update sa sining natabo sining hit and run. Diri sa may area sa Pavia, Iloilo. Ang naulamid sa hit and run, isa ka 19 anyos nga lalaki. Ang naka-hit and run sinisaya former mayor sa Banwaya sa Kalinog. Ang pamilya diri nagasinggitan sa hustisya. Unahon na nanon check naton mga kasimanwas ang payag ni Mayor Inday Raisa Treñas. May kantanan sa sining paghatag niya sa assurance nga pisar nga timayara sa ginapatigayon sining 4-day work week. Ang City Hall maka-deliver sa gyapon sa ila siniya tagsa-tagsa ka output. Sa aton sin makabumoy hindi kay time in time out lamang. Check ta si Bombohana anda sa Bombohana sa report, please go ahead. Ginapasiguro ni Iloilo City Mayor Raisa Treñas na may ara sa gyapon sa nagakaligo man nga output kada departamento sa Iloilo City Hall kasubong sang ining 4-day work week kapag patuman sa nagligad man nga semana base diri sa Executive Order number 030 nga kontudiin man ang ining pagsulundan kon Energy Conservation Protocol kag nagapag-adapt man sa 4-day on-site work arrangement kag alternative and flexible work arrangement para man sa mga empleyado sa Iloilo City Government. Naibaluan nga sa idalom sa Executive Order yara sa Section 3, Adoption of Alternative and Flexible Work Arrangement, ang panandari nga City Government Offices, dala na ang Satellite Workstation Unit Offices ang mag-adapt sa 4-day on-site work ka-arrangement sa ilaluman sa mga nagakaigo man nga mga guidelines. Dala naman diri ang pag-report sa mga empleyado on-site sa diri nga mga respective offices kag unit kag workstation Monday to Thursday 8 to 12 noon kag 1 to 5 in the afternoon. Sa kon Biyernes naman yara man ang flexible work arrangement nga konsudiin man ang mga empleyado yara sa ilang mga panimalay ag mag-obra sa gihapon sa ilalom man sa ining pagdirekta o direktiba man ni Mayor Raisa Treñas sa mga department heads sa ining attendance and accomplishment report sa ilang mga empleyado nga i-monitor ini istrikto. Pinaagi man sa virtual attendance monitoring kag work accomplishment tracker. So ang ining work accomplishment tracker since nga first week nila sang nagdigad semana ang ining ilang mga work accomplishment tracker ang masubmit na sa buong man nga adlaw diri sa may Office of the Human Resource and Management Officer Management Office kag diri na diri pagtan-aw man sa ila diri nga mga napatuman kag output mismo sa tion nga flexible work ini sila. Inyang istrikto gid ginapatuman rason nga ginabantayan man ini kag magapasalig sa gihapon si Mayor Raisa Treñas nga ang output ini the same man sa gihapon kon face to face kag ang ining pagpatuman sa 4-day work week. Dugang naman diri ni Mayor Raisa Treñas Baumatsyam kay since nga inigin na patuman bangod sa ining giyera, nagapadayon na giyera sa Middle East. Isa man ka mga rason nga kung tadiin man nga kinahanglan nga sundon anay antes nga wala pa isang nagakaigo man nga direktiba nga kon halin sa DILG nga ibalik na sa normal man ang ining flow sa kada opisina diri man sa may syudad sang Iloilo. Kabati naton lang yung pahayag ni Mayor Raisa Treñas sa dugang pang impormasyon. May ara, kita ba lang nga obra nga mga trackers. So yesterday, send na sila initial nga mga trackers. Kay ang ato ni nga 4-day work week, kundi sa 5th day can work from home naton. Pero ang ato na community day kita, ang track kung mas nagbuta kita output so Friday. Right? So you can ask ang aton nga mga departments, ang HR nato, kay monitor ang output. Meron mo na-expect na kung nga output from them, ano ang ilaw yung mismo nga office ang nag-provide sa dapat ilaw? Yes. Kada office lain na ng like example, ng pageant man na sa barangay man trainees of pageant. And lain ba ang aton facility since hindi man sinaya upo sa hard days, hindi ang obra.
ang aton nga iba niya mga departments, may mga trackers sila on ano dapat ako. No, I can share with you ang mga trackers, but mas namin makita na sa kada department do fay as of yesterday tanan nag-cognizant sang ila tracker. Nga ano kakalawig ni me, nga tamang Kama kapalukon asta sa loob pa ila i-implementar ang 4-day work week kaysa mga Vietnam and Thailand do nag 4-day work week pati ang pribado ng mga private companies. So hopefully to ma-stabilize ang aton gari ang giura kamo na la do pa nabuntat na si lapangin. Mayor Na batian na nang itahayag ni Risa Treñas regarding the Ribo Mocham sa ining 4-day work week at papasiguro sa output man sa kada isa no ang Department Head sa Maya Iloilo City Hall. Duwa nga man atong Ribo Mocham ngati ang pagpanawagan diri sa syudad man sa Iloilo kaangot diri sa fuel subsidy program ang sa mong aga ginpanawagan diri ni Risa Treñas sa tanan man nga jeepney drivers and operators na magpasa na sa ilang mga requirements diri sa may Iloilo City Hall kag sa ilang mga nagakainuman nga kooperatiba kaangot ng ining subsidy program bangon ang first batch diri magatakop na sa Marso 23 Bombochap. All right. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa, and it is Bombo Radio Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Hana Andasa sa imo siniyang report. May ano man gali may tracker no si Mayor Risa Treñas nga ginplastar para nga monitor man sa sining output sa mga empleyado sa pagpatuman sa 4-day work week kag work from home. 10 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Standby kay checkeron aton ang balita kaupod sa aton sining koneksyon sa patrol with the Bombo Jomar Villa and the Bombo Pauline Villora. Ining tabo sini banwang hit and run. Hit and run sa area sang probinsya sang Iloilo kag naulamid diring isa ka 19 anyos nga lalaking ginbawian gid sang kabuhi ang nakabunggo sini sa iya kag nagpalagyo ang anay alkalde sa banwa sang Kalinog. Ari nagkaroon ini sa bahin sang New Lucena Municipal Police Station. Kag may mga nagakigo naman sini nga pagpangusisa nga ginplastar ang aton sini nga pulisan ang pamilya nagasinggitan sang hustisya. Kag daw kasubong nga mayara pa kuno sang attempt nga cover up. Ano ka man to din Check ta si Bombo Jomar Villa. Bombo Jomar sa report, please go ahead. Preparar na karon sang otoridad ang kaso sining reckless imprudence resulting to homicide na batok diri karon sa driver sang pick-up nga nakabungko sa motorsiklo sa dingin bawian sa kabuhi. Ining isa diri karon ka rider no sa may barangay Pasil, New Lucena, Iloilo. Ang biktima ang ginkilala diri kay Van Rodolph Idao o kun Idaw, nagapangidaron 19 to 20 anyos, kag residente sang barangay Damires, New Lucena, Iloilo no. Samtang ang driver sang salakyan ang identify diri initially kay former Mayor Badong no. Di Benigracia sang banwa sang Kalinog, Iloilo, Bombocham no santo diri sa information nga nakuha diri sang Bombo Radio. So pag pakigangot naton diri kay Police Lieutenant John Ray Laruan, ang officer in charge sang New Lucena Municipal Police Station, again plastar sini no kung paano natabo ining nasambit sining aksidente kag base diri sa initial nga investigation sang kapulisan nga ang ining driver sang pick-up pakadto kun tani no diri sa may syudad sang Iloilo, samtang ang ining driver sang motorsiklo ang pabalik no. So do nagsumalangay ang duha sini ka salakyan kag motorsiklo. Pag-abot sa nasambit sa nga lugar, based diri sa isang investigation nga maliko ni kuntani no ang biktima kay mapauli na sila sining direksyon sa ila sining barangay. Pag liko yan ni Bombocham pawala,
didto nga ini siya ang sinalakay, no? Asa nga sining nasambit sini karon niya ang salakyan, tubtob nga gin yudyod, no? Yudyod pa ning motorsiklo, kag kitaon man, no, sa sining itsura sang motor nga kun ang tawon ta total wreck gid, no? Ang iya sining nga makina, wasak na ni ang iya sining headlight, way na ang shock sini sa tubang nagkalatiko man, pati ang rim sa motor, kag ang kilid, no, ang flaring sini wasak man, pati ang helmet, no, sang biktima ang way man makasalbar kasunod sining aksidente, no. Mga 3 kilometers pa kuno mo, no, ang ginyudyudan sang motorsiklo. Sus Maria kag antes musip nga na kalawig na iya mag 3 kilometros Bumbo Jumar. lawig-lawig na, no, mga 3 kilometers ang Kapag luwas nga kalawig kalayo nagali sa amusin nga distansya. amo gani, kay based sa pagpulupmangkot naton, bumbutsam halin sa area sa Nulsina, tikod mga 3 kilometers labot na ni Kalabuwa. No, sa may Banwa sa Liganes, malamong area nga ni malapad ni, no, 4 lanes ini siya. Sa aton sa mga kabombo, so medyo madasig no, ang dalagan sa salakyan, no. So pag bunggo to sa may Pasil, ang biktima siyempre way siya na way na to siya na dala to pagyudjod, pero ti naka nakaangkon ini sang mga dalagko sa kapilasan. Pero pasensya sa nagapanyaga, ang pilas ni kapart, ang ulo may pilas, kating helmet sa ni wasak mo, no, ang iya sining liog do mo gitong may nakita nga dako tong pilas, kaga pila ka parte kabahin sang iya sining lawas, no, nabilin ang lawas sa lugar sa Pasil, ang motor lang to moto yinudyod hasta to sa may hasta nga nakadangat mga 3 kilometros ning kalayoon. Bumbotsam, no, tigin bululigan sang pumuloyo tus may Pasil ang biktima kun paro nga madala sa may pinakamalapit sa ospital, pero ginbawian sang kabuhi, no, ining nasambit sining individual. So after sang natabo ning aksidente sa nasambit sa ning area, gilayon nga gin report, no, ini sa otoridad kay nagtribukahon na pati ang to sa may area karon sang Kalabuwa to, kung sa rin naakit anto ang motorsiklo sang biktima, kag pangayo, no, sang bulig sa bahin sang kapulisan. Bumbutsam, so silingon, pag-abot to sa Kalabuwa, sa dito napilin tong motor, nagdiretso pagindi siya, no, sang pagpanmaneho, ining driver sang salakyan, tubtob nga nakalapot to, diri sa may distrito na Sangharo. Kung sa diin, kay nag-alarm na sa kapulisan nga may natabo sila nga hit and run. So dito nga natigayon, ini siya nga ma-intercept diri sa may distrito na Sangharo, no? Ang naka-intercept sila do ang yapar isang Iloilo City Police Office nga police personnel, no, sa aton sini ang mga kabombo. So after nga natigayon, ini siya nga ma-intercept diri sa kapulisan kay ang pinakamalapit diri sa may Haro ang iyasang pabiya, no, do mo nang gindalaan to, bumbutsam sa sining nasabit sining driver sa salakyan. So dito sa dala temporaryo, kag gin coordinate, no, sa may Nulsina PNP, no, kay dito natapos Nulsina PNP ako sa Banwa sa Nulsina. So ang Nulsina PNP mo to nag-follow up kag kuha ni sa driver kagin detain sa may nasambit sining police station. Tigin usisa diri, no, sa kapulisan, gin tigayon naton diri mapakingutan si Police Lieutenant John Ray Laruan, no, ang officer in charge karon sang Nulsina PNP. Sunod diri sa tungdan, sang gin usisa ini karon sang otoridad naka-mention kuno ining driver, no, sang salakyan nga wala ini makabatyag, na bumutsam kun may ara kuno nga nasalakay nga motorsiklo, no, inati santo man ni siya sining panisayon sa bahin sang kapulisan. So sanggin pamangkot naton kun balati nakainom sang makalubog inimnon ang driver kay tikon sa aton la sining paglantaw, no, kun nakasalakay kakagunayod yun mo na laban-laban mabation gid nang huni, no, babantyagan mo gid nang sining bungkaras dra
kapinpati sa 3 ka kilometro sini nga diliganan. Do medyo imposible nga do hindi mo mabatsaga no nga may nayudyod kasi ding motorsiklo. So sunod diri kay Police Lieutenant Laruan do nagpamalibad ini siya no nga magpaidalom karon sa undergo ni sa karon sa may medical examination no ang ini nasabit sa karon nga driver kay wayman sila sa anomod way na sila sang device kini nga makatest bla kun ara sa impluwensya asang makulubog sini libnon ang ining nasabit sini nga driver bumbutam no sa aton sini nga mga kabombo. So gin-detain siya asang otoridad kag sunod to sa natungdan kon pananglitan kon ang pamilya nga maka-comply na sa mga dokumento. So mapasaka no ang nagakaigo sining kaso antes pa bad nga ma-expired ang reglementary sining period no kay subong hapon sini ang extension ang iya sining ginatawag sining reglementary period sining driver karon sa salakyan sa aton sining mga kabombo. Aribla ang nangin kabahin sang pahayag ni Police Lieutenant John Ray Laruan ang officer in charge ng Nulsena Municipal Police Station. Insidente naton sa Barangay Pasil, Nulsena, Iloilo. Kung sa din ang biktima naton naging kilalaw naton sa kay alias Road. 19 anyos, taga Damiris, no. Bali halinis sa Kalabuan, Liganes, going to Damiris sa Puluyan. So pagabot dito sa Pangga, aksidente ini nga rabungguan sa Ford Raptor no nga going to Iloilo City. So bali sundanay ang hindi ang motorcycle ini going to Pututan direction. Okay. Ang Raptor going to Liganes nga direction. Yes, sir. So doon sa Malangay? Yes sir, yes. Dayon nang tabo sir. Bali na nabungguan ni sa Ford Raptor. No galing lang ang Ford Raptor nato ay nagpundo ini sa lugar nga sa din na tabo ang insidente. So without knowing sa driver accordingly nga way sa kuno kabatyag nga ang motor ara sa idalom sa salakyan. Ano kalawig ang inyo dito na pa? More or less 3 kilometers sir. Kalawig no? Yes sir. So pag din hasta na kalabot to motor barangay? Dito ini siya nakita sa Barangay Kalabuan, Liganes. Kalabuan na? Yes. So bali nung natabo, doon nabilin siya? Nawigit na siya, sir. Nawigit na lang. So tayo anong natabo, sir? So ang biktima gindala ni sa Nulsena Polytechnica Hospital. So gindeklara rin nga dito nun arrival sa mga alas 10:40 sang gabi. Pero ang lawas dito sa Pasil? Ang biktima? Nabilin dito siya sa pagkatabo. Ang motor lang yun to? Yes, sir. Okay. So, tayo na, ang suspect paano na report? Na-intercept ni siya sa Barangay Ungka, Haro, Iloilo City. So, bali, sino na ka-intercept siya? Na-intercept siya sa personnel sa revitalized police sa barangay nga na-detail sa Barangay Lanit. Yes, sir. Police personnel? Yes, sir. Police personnel. Okay. So, bali, ato man ang driver arampas sa salakyan ay, no? Yes, sir. Ginamaniho na pagyapon sa samtang ginlagas ng mga tropa natin. Paano nga doon nakalabot mas pamilya, sir? Ang after sa nadakop sa personnel sa RPSB, gindala nila ini sa Pabia Municipal Police Station, no. Kag dito na naton ini kinkuha, turnover na nila sa aton personnel. Nga sa Pabia pa sa gindala, sir? Dito na ang pinakamalapit nga pwede naton makuha, no. Nagtawag sa aton ng deputy sa Pabia nga dito na ang natungo ang subject. Okay. Then gikadtuan na lang sa aton personal dito. So ang pruway sa detain diri sa detain. Yes sir, diri. Detention yan, no? Yes sir. Dito namin sa salakyan makita gid nga may agi sang login yun niya or may mga ebidensya to sa na makita kita. Dito sa picture sang salakyan ng Raptor.
ay damage sinisi sa iya bumper. Sa bumper niya. And So may patimaan nga siya gilang bunggo. yes sir. So, ang why man siya nakainom siya raw kay karawi ka ganyan dudan why sa kabalo nga may nasalakay siya. Hindi man naton mambal nga nakainom gid siya sir or hubog gid siya pero nag-refuse ni siya nga i-conduct sa medical examination so why kita proof nga nagainom gid man siya. Pero sa imo lang sa paglantaw normal man ang iyang pag-inom. Normal man siya sir. Yes sir, normal man siya. Kaya nga istorya man siya sa aton nga investigator. So, kasunod siya ni, anong latest siya ni karon sir sa status ng driver? So ginaprepara naton ang kasong igapasaka sa fiscal's office. Kagara sa subong sa booking, arrest and booking procedures. Possible anong case sir? Ginaprepara naton ang reckless imprudence resulting to homicide. Sir. Ang pamilya willing mag-file sang kaso or magpa-ariglo sir? Yes sir, initially gusto nilang mag-file sang kaso. Okay, sige. Nabatian si Pwede gali Police na? Lieutenant Mambocham? Pwede gali na? Nga kung makabunggo ko tapos mahambal ko binga ipaidalom ta ka sa medical evaluation to determine kung nakainom ka, mahambal ko, hindi kuya. Pwede gali na? Ti amo to gani nga do nag-refuse ining sambit sa karon nga individual. Tiyan mo na ganing pamangkot ko kay Sir Laruan, pwede gali na. So mo na gani kay ti isunotos pamilya ang ilang ginpanawagan nga kung tani kado matagaan sang hustisya ang natabo sila sa karon nga himata no ti gina kung usisa pa ni isip-isipon nimo sa panugod pa lang may alom sa medical evaluation or kung anong mga medyos posibles or tawagan ang Land Transportation Office 6 Regional Office para dalon dira ang breathalyzer. Kumo nag-refuse ang nakabunggo kag nagresulta sa kamatayon. Why na may memo pulis? Ati amo tong gin pamangkot man kay do kulang ni sila sa why sila sang mga device nila. Di gambal ganing LTO, gambal ang LTO nga tawagin nyo kami kay kantuan namon. Why man yan nagpatigayon sa 4-day work week ang LTO? Ati, dasig man akong maka-coordinate ka torneo dospan. Amo gani, kung gusto, damo pamagi. Kung hindi gusto, damo balibad. So, muna kinalantaw sa ni karon no? Mambutsam sa ton sa ni ka mga kabombo, kung paano nga ti ma-plastar ini sige karon kay ti isa manakuntan unless lang kun magpa-ariglo no ang piyak sini nga side ang pamilya kasunod sini nasambit sini karon nga aksidente kay pagkabalotan ni kun magkinasuhay ang isa ni sa mga gina-present amo ang ano? Ang anong i-presenta ang nautod ang linya ni Mong Jomar standby no dahil lang kay balikantas din madugay sa aton sini nga mga kasimanwa nakibot man ko nga pwede gali na iya maka-refuse nga ipaidalom ikaw sa medical assessment or kung ano nga mga sa pamaagi dira to confirm no kung bala yara ka sa influence sang intoxicating liquor nga ti may ara na sang natabo sini iya nga vehicular accident and nagtuga gani ini sa kamatayon sang isa iya ka individual pwede gali ina iya mag-refuse no sa aton sini nga mga kabombo or pwede iya maka-refuse kay former mayor pero ti kon ordinaryo ka lang iya hindi ka gidya ka-refuse basi bakliron kapag kagpusasan ganayon. Bobo Jomar, please come back. At mo to no na mention sa pagulang nga ang medical examination do gina-plaster ina sa sa kapulis kung mag-file sang kaso.
Bumbusam kung ipurso ginabis ang pamilya ang pagpasaka sa kaso ti isa na sa mga ebidensya ang medical records no kung balati Bongbong Jomar, itadlungon ko lang. Whether or not mapurso ang pamilya, ilan na yung desisyon kag hindi tayo pag-ihambalon nga kung ipurso gidman. No? The fact nga may natabo sini nga insidente kag may ara sang napatay, no? Automatic na kung sa mga istorya pablas kilid sang dalan, no? Kay tutas dalan manintabo, automatic na nga himuon sang aton sini kapulisan ang nagakaigo nga pagpanghusisa kag investigasyon, hilabi pa kung may patay para nga ila sini nga ma-determine kung bala may ara sang mga nagakaigo sini iyang factor kung nga natabo sini ang nasambitan karon niya nga insidente nga nagtugas ang kamatayon sang isa ka individual. Why niya siling nga nagasandig sa sitwasyon or kung ano dira. Imbestigar gid sila kung nga natabo, paano natabo, ano ang nanging resulta, sino ang mayara sang failure, sino ang mayara sang kasalanan sa pinakamalipot sini nga pulong, kag kung ano ang iya sa labton. Amo sila hindi iya nga kung ipurso sa pamilya. Ipurso man nila kung hindi, trabaho niya sa pulis na mag-imbestigar, maghusisa, kag mag-determine sa kung anong natabo, kag kung sino ang mayara sang salabton dire. So na ang isa dekron sa Balantagan, kay bagulang do nag-abot na di ang pamilya man, no, sang sining biktima. At the same time, naka-initial na hinun no? Sang pamilya sang nakatay kay nanay sa abroad. Pero depende kung anong resulta sa karon sang ila sa ning istoryahan ay Bumbusam kasunod sa ning nasambit sa ni nga insidente. Nagpamalipad, no, nagtingwa man kita nga makakuha sa karon sa site sang driver sang salakyan kung sakay ginapayag former mayor sang Kalinog. Bumbusam pero nagpayag nga ilang anay na magpagwa sang iya sining statement kasunod man sining gintay bulbaran sining aksidente Bumbusam. All right. Kung ang latest no, from time to time gina-check ta diyo kung ano mga developments sini karon may katanan sining nasambit sining aksidente. And this si Bongbong Jomar Moquilla, and this is Bombo Radio Philippines, the number one most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Jomar Villa sa imo sining follow-up report. At hag naman nga mayara sang violation nga natabo dire. At hag man iya nga ti in the process sa pag-commit sang violation, no? Sa aton sini nga mga kabombo mayara pagid sang natabo sini gani nga nagresulta iya sa kamatayon sang isa ka individual. So ang ng mga nagakaigo kung tani ning mga pamaagi to determine kung bala may mas mabugat nga sa labton ang nagamaneho sang salakyan ara sa kamot sang aton sini kapulisan. Hindi lang ko iya makapati nga pwede gali maka-refuse, no? Sa aton sini nga mga kabumbo kay at hagman to sa statement ni Sir Laruan to nga why siya mapaidalom sa medical examination or medical assessment, no? Whether or not yara sa idalom sa influence ng intoxicating liquor, no? Kay nag-refuse ko no? Nag-refuse, no? Nga i-submit ang yan sining kaugalingon. Di damo naman ko sining karon abogado pati huwes tawgan ko ni karon para nga hibaluon kung pwede ina. Kay do bago lang ko kaya kasalapo, kunang kilala ko baw. Bago lang ko kasalapo like this. Sa aton sini nga mga kabombo. Anyway, check ko naman this time may rejoin the report si Bombo Pauline na Piliora. Nalapot niya ang pamilya sining biktima ti nadlok pa ni kuno nga mabalaan to sang ila sini nga Iloy kay ara to sa luwas sang pungsodo ara sa Kuwait ni may gira pa to nga daan subong sa aton sini nga mga
ang kasimanwa. Check ta bala ang dugang nga mga impormasyon nga natipon sa aton sinumangkop na ng mga Bombo reporters. I-check naton si Bombo Pauline Piliora. Samahin naman karon iya sang pamilya dito nagasinggitan sinisang hustisyaw. Check ta bala ang linya ni Bombo Pao. Ang utod sini gani ti bago lang pawan sang iya sining hilimion man no. Bangod sang kasubo. Kag ti naga pangayo sang hustisya para sa ila sining utod kay grabe gikunong pila sang utod mo. Tino hindi man kita makapati nga wala iya makabatsyag ang nagamaniho sang pick up. Nga hindi bala engineer Alberm magpandar ka sa salakyan mo kung nagadlagan ina gamay-gamay lang aning alagtok mabatian mo do galalain ka na sa di naman ning guba man galastusan naman ang motorsiklo nga ginyud-yud mo sang 3 ka kilometros way ka talupangod. Check ta bala si Bombo Paulina Piliora. Bombo Pao sa report. Please go ahead. Malapit 20 na katuig Bombo Cham nga wala makita sining iloy sang biktima nga napatay matapos diri nga na hit and run no sa napayag anay alkalde sang Kalinog bangod nga nagaubra iniya sa luwas sang pungsod o kung isa ka OFW sa pungsod sang Kuwait. Ang biktima ginadlan diri or ginkilala diri kay Vane Rudolph Soriaso Idaw 20 or 20 years old na ini siya no bag-o lang ini siya actually kun nag 20 years old based diri sa iyaman nga utod kaga residente diri sa Puro 4 Barangay Damires New Lucena Iloilo. Suno diri kay Danica Marie Soriaso Idaw magulang ini sang biktima tatlo ini sila ka mag-utod siya ining agot Bombo Cham kag iya diri payag nga do isa pa lang ni katuig ang iya nga manghod sang ginbilin sang iya diri nga iloy agod man nga mag-obra dito sa pungsod man sang Kuwait bilang domestic helper do nakapauli man kuno pero do daycare pa lang ang ining biktima kag do pila man lang ka do na isahan kasi mana diri nakatiner man or do dasig lang bala ang tiner diri sa iya man nga iloy kag nagakontak kanay na lang through chat kag di siya naman lang ni isa ang nagabuhi diri sa iya tatlo nga bata bangod recently lang Bombo Cham napatay mani ang amay sang biktima wala pa gani maisahan ka tuig actually do March 31 2025 napatay diri ang iyaman nga amay so wala pa magsukat isa ka tuig sang napatay man ining biktima so nagkadto ini siya sa bahin sang Leganes sa balay sang iya amay sa iya dito nga bag-uman nga pamilya agud nga nagabisita man to siya kuno sa iya nga lolo amay sining iya nga papa no sining biktima bali lolo niya na Bombo Cham so nagakadto man siya kuno hindi magid-permi pero nagabisita na ina siya kuno sa bayan sang Leganes so that time sang before siya magalin kuno sa Leganes nakainom gamay ini kuno ang biktima nga ti mahahandol niya ang iyaman nga kaugalingon and hindi man kuno dasig ang pagpadalagan and then nahibaluan na lang ini sang iyaman nga mata nga amo na ning natabo sa iya kagabi which is dead on arrival gani pagdala diri sa pinakamalapit man nga hospital ti ining si Danicaya Bombo Cham ang magulang diri sang biktima naga OJT diri or intern diri sa bahin sang isa ka hotel diri sa Iloilo City so pagkabalo niya diri nag-akupar lang ini nagasakay sa taxi kag gilayon nga nagapadulong man diri sa iyang auto which is wala nagidri nila man nga maabtan nga buhi no Bombo Cham bangod nga dead on arrival pagdala man diri sa ospital and ining iya nga iloy nga ara subong sa Kuwait actually gina-video call niya ini subong Bombo Cham og istoryahon man diri nila kay ti una do hesitant pa ini sila nga magpanugid sa iya nga iloy bangod kay bal-an naman naton ang tensyon dito sa Middle East so hindi pa siya dali-dali makapuli so ang plano kun tani Bombo Cham ining ila nga iloy is mapauli next year sa graduation sang ilang subang no sa pinakamagulang diri nila sa kolehiyo so tatlo ini sila nag-eskwela while ining biktima diri naton is ining si Rod o kung ginatawag diri nila Bombo Cham nga si Kuy
manog kolehiyo na ini kuntani kag naga-process na ini agud nga magpa-enroll sa kurso diri nga automotive o galing wala diri dayon bangod man diri sa natabo diri nga insidente Bombo Cham. Aside from that, so nakita to kuno sa iyang utod nga doon na lasog-lasog gid bala ang lawas diri sa nga biktima sa iya man diri nga bangod amo na nga indi gid nila no mabaton. So initially man bigis man diri sa pagpamati diri nato sa ila nga indi naman ini nila pagpa-autopsy no ining lawas man sa nga biktima because do ka enough naman kuno or do ka kalain na sa sitwasyon nga amo na ni galing nadangtan sa iya man nga bangod no pero pasensya sa aton mga oturan diri nga tagpalamati naton kaga nagatanaw nga nagapanyaga nga tingin buksan pa bala kuno ang lawas diri sa iya man nga utod Bombo Cham. So amo mo gani ang mention kagina no sa report no ni Bombo Jomar diri sa aton sa Bombo Radio. So amo ni ang ilaman nga initiating decision nga ti do gapanago gani kuno do indi gani kuno magtuubang diri sa ila ang suspect which is willing sila ya mag-istorya galing kay wala kuno gatubang sa ila ang suspect diri or I mean ang driver diri sa nga for the Raptor ining si former mayor kay luyag tani kuno nila matubang maistorya galing kay ti indi bala mag-atubang diri sa ila Bombo Cham ining driver. Ipabati bala naton ang ato nang in-interview kay Danica Marie Soriaso Idaw ang magulang sang biktima. Doro ya pilas na sir sa may liog sir duro may mga buho. Tapos sa mga dahi na nga dya, duro-duro, gas-gas, duro-duro kita na sir. Tapos sa lima na nga dya na bari, tapos ang hawak na, tapos mga tuhod na nga ran, mga batiis na sir, duro kita na sir. Okay. Sinupod ka ba yung sala sa motor? Oo, sir. Tanama lang. Why man siya doon kainom or ano, be? Ang ano, sir, ang gininom da bahal lang. As in, gamay lang gid, sir. Do mga pira lang. Ay, why na, ay mauli pa na, sir mo. Subod sa lingon, normal man yung normal man pag ano yak gabi. Why, tapos inaira, sir, padaron, sir. Dira ta natin dasiga. Okay, so bali, anong plano nyo karon sa pamilya? Sino sa natabo? Ano, ginamon, sir. Kilo naman hostisya kita na, sir. Nakasuwan, ginamon. Naka-istorya na mo sa piyak nga side? Hindi, ta mag-istorya ka naman, sir, nadlok. Tamora gani, kinapaulat naman kananda. Kanagali, I mean. Nga istoryahon garing nadlok ta na, sir, mag-istorya ka naman. Tapos, kakina lang, ginbidyo na mananra din ni mama, abi mo. Tayo ginistorya na tong si Mayor nga ran dyan sa likod. Wala ko kumaan ko ng istoryahan da. Mama na get? Mama ko. Mama namon duwa. Adin siya? Sa Kuwait, sir. Nadlok pa kami karang magambal ka na, sir, kay Migira to daan, di ba kananda? Te, morang may high blood per daan. Te, why naman gid na ano blang nga i-post nga na mura libayo namon nahulat lagi namon nga nagtawag ta na nga may nakambal rabla sa sirap. So initially, anong kung mama nung ambal niya? To hasta tala sir gawawaw ay paghalin nagyara daan ka naman, sir. Ang 1 years old pala libayon ko, sir. Tulad 20 ro na hasta tulad way pakuli. Bali, last yung nakita, isa pa lang katuig. Nakauli man si mama kang grade 2 ko pala rata na do daycare. Amularan gid 1 week lato na, sir. Wire gid na. Sobraran hait 20 ro libayon ko mo. So ako na to siya kadugay, mo na kadugay nga wais lang. Oo, duay. Amo gani ran ang masakit. Ano guys ko ilan si manghot mo? Nga sir ga enroll ra sa may putotan. Anong kurso? Ang automotive. Ga pa enroll pa lang. So ano college kini? College. Okay. So bali ang dugay na siya drive motor na. Buhay duman, sir. Good. Tulad yan dapat ra sir mabayad ako motor na, sir mo. Sino kabayad? Si mama. Bali, ma'am, ano kagapon ang okasyon? Diin din siya Helen? Alin ta na sa may Liganes sa Kalabuwa sa lugar ni Papa. Hindi ka magdanay, balayaw? Isang kabalala kami, ma'am, garing ako takon sa may Go GT ko bis may city. Di siya pa ko halin kagabi itong pagbalita la ka na moto naguli ko dayon. Bali halin sa Leganes, diin siya pakadto. Pauli sa New Lucena. Kay sino na diriya balay? Kay mama. So baliin nag-out na si mama. Ay si papa kang lang 1 year daad sa March nga diyang napatay man, ma'am.
So sa ilogin pulian na dito sa... Ang pamilya ni Papa, tigalagaw, gira to ya. Bisan wala na to si Papa. Oo, primero to galagaw. Bali may ukod ka mo to nga ano? As in, tatlo lang kami magbugto, mamo, ti jar, maragay ga istorya, magurang ko sa may balay nga ran. That time nga to kagapo, nang magurang ko nga ran kagang miga na, sa may mina. Ano raman oras na ko uli. Last saan mga last nakita ini pang buto ka? Ang pagpistagid ka namon, ma'am. Kaya naga dito. Kang March 7 lang, nga dya, amurang last ko nakita riba yun ko. Storya yan, ma'am. Amumaran, tapos ano lang, ang chat lang gid. Bomacham si Danica Marie Soriaso Idaw no ang magulang diri sang biktima. So pa-college na ini kuntani kag sunod nga tuig tani magkita ay na ini sila ini man ang biktima kagang iya nga Iloy apang kagina man ti natinguhaan diri nila nga mapakigangutan man diri ang Public Employment Service Office upon ang peso sa Iloilo Province diri agud nga mabuligan diri bala nga mapauli ang iya nga Iloy kay luyag gid sa iya nga Iloy nga mapauli diri sa Pilipinas agud nga makita diri iya nga bata which is masubo kay ining unang or liwat nga after or nearly malapit 20 ka tuig nga liwat kun tani diri makita ang iya nga bata pero kay ti wala no sang kabuhi diri Bomacham. All right, masubo-subo. Gusto lang man kung tani ni nga makaistorya sa pamilya to sa former mayor pero do waay gid hindi gid siya magistorya pero nakaistorya man siya sa Iloy. Plano sa pamilya karon no mapasaka gid sila sang nagakigo sini nga kaso pero kung hindi mabakod sini ang pagplastar sa mga balasihan base kung maigo inis wala bla. Anyway, hindi naton pag-ipangunahan. Ang importante sina dire hikutaron maayos ang kapulisan, no? Di ko lang to pagbalikan kag galing hindi ko gid malimtan mo. Ang hambal sang chief of police Anyo Lucena nga nag-refuse sa ipaidalom sa medical assessment or medical examination. But anyway, sa karon lupot na sa karsel. Anong next process sini kay basi blakron pagkadason sining may nadlaw mabatian dalang naglaps ang reglementary period gin-release na former mayor kag nagpuli. Okay. Ang hambal din sa ni Police Lieutenant Laroan Bomacham nga ti sa ila nga gawon nila nga pasakaan sang kaso subong adlaw ining driver ti ang pamilya diri initially nga ti kung mapaareglo sila diri Bomacham kay hindi naman kayo mabalik diri kabuhi sa iyang utod pero kung hindi gid magatubang sila tito somehow desidido pa sila nga magpasaka diri sang kaso no kay ti manog first death anniversary palang diri ganing iya man nga amay sang biktima sining magululutod man sa sinikontani no nga marasoman and mo man natabo no sa iya diri nga manghod or sa ila diri nga himata Bomacham. All right. Ini si Bombo Pauline Dimitirio Piliora and this is Bombo Radio Philippines, the #1 and the most trusted source of news and information. Basta Radio, Bumbu. Salamat gid na Bombo Pauline Piliora. Kung basihan naton ang itsura sang single nga motorsiklo nga ginamaniho sang biktima kag sandig sa pahayag sa iya may mata nga madamo siya sa nangkon siniya kasamaran sa lawas. Maga-translate ini sa madasig nga pagpadalagan sang salakyan nga ginamaniho ni former mayor sa banwa iya sang Kalinog. Kag sa amo sina nga hugada, malawig ang distansya, layo ang distansya, nga ginyud-yud ya pa ang motorsiklo, way gid sa iya makabatsyag. Sa aton sini karon iya makuturan. Hustisya ang ginasinggitan karon sang pamilya kag masubo-subo sa ila sini nga bahin kay way pagani tangko sa isa ka tuig ang pagtaliwan sa ila sini nga amay. May isa naman sila ka miyembro sang pamilya nga ginbawian sang kabuhi. Magluwas sina ang Iloy nila.
ginatingwaan man sini nga matagan sa mayo nga buwas damlag iya sining makbataan iya sining pamilya nga nabilin responsyon Pilipinas ara dito sa Kuwait nga ginakibang man to kay padayon man to sini banwa ang binumbanay dito sa Middle East. Nagtiyabaw gid sang hilibion karon pagkabati sa sining hindi mayo nga balita nga natabo siya sining anak. Sa aton sini makabumbo. Sundan naton ining nasambitan karon nga kaso, no, para nga pagsunod may baluan naton kun bala maangkon gid man sang pamilya sang biktima ang hustisya nga ila sini nga ginasinggitan. Kag dapat mangin fair dire, no, ang aton sini kapulisan sa pag-uyat sini nga kaso, no, bangod man nga ti ang paglantaw sini basi kon may ginapaboran kay kumo former mayor kag ti bata lang niya sang overseas sa Filipino worker ang iya sini nga biktima kabay pa nga hindi amo sina 47 minutos na kaligad sa takna sini nga lawna pagbalik nato na banwa dugang pagin sini nga mga balita kag impormasyon kag may winner kita standby. Problema sa susunod, ipabombo. Korupsyon sa gobyerno, ipabombo. Kakulang sang serbisyo sa matalatapan sang gobyerno, ipabombo. Inhustisya kag hindi patas nga pagtrato, ipabombo. Ipabombo. Programa sang Bombo Radio bilang dalampan sang banwa, ipabombo. Ipabombo. Problema sang komunidad, ipalabot naton sa natungdan kag solusyonan, ipabombo. Ipabombo. Diri lamang sa number 1, the most trusted source of news and information, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang. Wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Hindi ako Kada 39 segundo, may isa ka tawo nga nagakabiktima bangod sa paggamit sang computer. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sang COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmer's Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmer's Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmer's Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Udmang hassle-free ang bakasyon, yari ang pila ka mga tips. Una, i-check ang health kag travel alert sa napili nga mga lugar. Ikaduwa, magpili isang safe nga accommodation. Mag-research ka magbasa sa mga reviews sa napili nga lugar antes mag-book. Ikatatlo, siguraduhon nga may nagagana nga mobile phone. Ang tanan nga mga upod agud mangin mahapos ang komunikasyon sa tion nga madula o kung kinahanglan nga magbulagay sa dalan. Be prepared in case of emergencies. Siguraduhon nga may backup nga emergency plan nga may medical reimbursement sa tion nga may maospital bangod sa aksidente. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Panugyan na rin sa eksperto kung kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kung iban nga investment account.
Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simpleng nga paagi agod makakinot sang tubig. Tinguba ang mga lalabahan kag tinguba man ang pagpanglaba. Ang pagpanglaba sang isa ka bes sa isa ka semana ang nagakinot sang naglabot sa 50 litro sang tubig. Kung nagagamit sang washing machine, iset ini sa mas manubo nga wash cycle. Makakinot ka na sa tubig, makakinot ka pa sa enerhiya. Plazuela de Iloilo, Billboard of Activities for March 15 to 21, 2026. It's the return of your favorite oldie goldie songs this weekend. Kauporang retro band sa concert at the plaza. Mangininyo, umpisa alas 6 sa gabi sa Marso 21, Sabado. Sa tiyo sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo Mags kag madamo pang iban ang igaparapol sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa March 22, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo that we Filipinos would soon realize nga kinahanglan naton maghugpong ilabi na gidsumo ang aton pungsod ang yara sa tunga sa mounting political uncertainties. Isa ka oras bago ang pagsugod sa misa sa March 22, ukon umpisa alas 10 ang aga, ang may luya nga mag-avail sang Sacrament of Reconciliation o kunang pagpangumpisar ang pwede gid makahimo sini. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Nga druga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 54 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik diri sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo. As promise, may winner kita! Narito na ang isang nanalo ng 1,000 pesos in cash at gift pack ngayong araw. Laban-laban na makabati sini makakantaman sang Buena Mano Salvo. Si sinobla hindi malipayon nga makabaton ikaw sang cash prize. Sa aton sini nga mga kabumboy, 1,000 ka pesos kag 1,000 man nga balor sang grocery goods. Nasunod pa sa urukan sining balde. Winner naton sa aton sini mga kabombo. Congratulations! Ang iya sining proof of purchase Orocan coupon. Orocan coupon. Ang edad 57, taga Aldeguer Street, Barangay Nonoy, City Proper. Congratulations sa kay Imelda Felisario. Imelda Felisario, ginlawang ikaw ni Bombo Cham, nagahulat na diri sa imo ang 1,000 pesos sa cash, kag 1,000 pesos man nga balor sang gift pack. Imelda, Madam Imelda, ang unod sang imo sini iyang gift pack, no? Orang nagakumpose sang imo sining 1,000 pesos worth sang gift pack, amo ang isa ka balding Orocan, isa ka box sang MX3 coffee, isa ka box sang zinc vitamins, duha ka kumiya bihon, no, sa aton sini karon niya mga kabumbuti, may 1,000 pa da, pagkanto mo de, halin ka sa dinda, Aldeguer, lakat-lakata lang kay ara, malang na dao, kung gadali ka ti, sakay ka sa, sakay ka sa minibus or traditional jeepney, sa aton sini mga kabumbo, pagkwa mo dire sa imo nga premyo, dagon-dagon nga nanay sa sentralo. Bakal ka to sang carrot, cabbage, ano nga ang cabbage? Repulyo, sus Maria Kagusep, repulyo, no, sayute pagin, no, bal ni Tita Regine, baklan, mapili ka lang, manok, ukon baboy, karni sa manok kun baboy, no, may may pang tawag si gani, may pang pamahaw ka na. Hindi gani, pwede nyo man mapanyapon karon ang inyo sininga bihon gisado.
Oh, kung gusto mo pagin nga espesyal, pwede mo mabaklan 1/4 sa squid. Squid or shrimp. Shrimp again. Ay, kanamit sa ton sini nga mga kabumbo sa liwat. Congratulations, Imelda Felisario sang Aldigar Street, Barangay Nonoy City proper. Nagahulat na diri sa imo ang 1,000 ka pesos nga cash plus gift pack nga worth 1,000 pesos. Sa liwat, congratulations Imelda Felisario. Si Imelda ang nagamit sang Orocan coupon kag ini siyang nagapangidaron sang 57 anyo. Sa liwat, Imelda Felisario, congratulations. Ikaw nga nagapamati, ikaw nga nagalantaw, ano pa ang ginahulat mo? Bakasi na dira sa paghimo sa imo sini nga entries kay basi ikaw nang masunod sini iya nga malawagan. No, kag mag-claim man diri sang imo sini nga premyo. Bantayan mo man kay basi ikaw man iya ang makadaog sa special prize. No? Special prize sa aton sini magkasimanwa nga limited edition nga radyo, 60th anniversary sa Bombo Radio, exclusive AM/FM transistor radio nga hindi fixed dial. Mambag ka nga exclusive, ang ngimit lang mo tumumbutsam. Tapos, mambag ka why naka-fixed dial. Amot silingon nga exclusive, lamo ining radyo, ginpahimo lamang iniya para sa Bombo Radio. Okay, para ni sa 60th anniversary sa Bombo Radio. AM/FM ni siya, waay niya na fixed dial, waay niya nakalansang, nakaalambre, gin super glow, ultimate glow, ano pa gina nga mga glow, parang hindi mo na mahulag ang tuner, orang tuning. Sa aton sini nga mga kasimanwa, pwede ka niya ka pamati kung gusto mo sa mga music, dira mga mambal kami nga mamati kasang Kiss Broken Hearts Goodbye Aragoy. Sa aton sini nga mga kasimanwa, ti Star FM, no? Pwede man na siya pwede ka kapamati dira sa mga music nga paborito nimo pinaagi karon sa 99.5 Star FM. It's all for you. Kung balita naman iyang gusto mo pamatian, ti 837 kHz, Bombo Radio, Iloilo. Tapos, hindi lang mo sina, may 500 pesos cash ka pa. Tilagaw, kablas downtown area. No? Haron hayon katubla sa mga merkado. Sumong day, kung makasandad ka 500 pesos kay hindi ged. Sumong iya nga panyimpo, dapat pisanan mo ged. Pisani lang bla obra sang sang imo sini nga interest. Damo-damo abla obra sa imo sini nga interest. Para damo-damo or dako-dako man ang imo sini nga tsansa nga masunod nga tagdaog naton. Kung nakadaog ka na, waswase lang yung gyapon, damo pag in-interest mo. Kay basi sa Grandjo, litla ba? Sa Grandro, basi ikaw nang masunod sini nga mga daog sang dalagko pagid nga mga cash prices sa aton sini nga mga kauturan katulad sang aton sini nga mga tagpalamati, no? Nga nagahulat nga 1 milyon ka pesos. Grandro nagahulat ang nagataginting nga 1 milyon pesos. Grand prize na ton. Gani subong pa lang bakasi waswasi pisani na himo sa imo sini nga mga proof of purchase. Iban sini nga mga balita kag impormasyon itugyan naton sa iban sini Manus and Public Affairs Program sang Bombo Radio Iloilo. Ini mo alaganin mo ang kurman, Bombot Shama Blanco over. Nagabilin si mo sa mananaya nga hapon. May God bless us all. Standby na sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. This is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information, Basta Radio. Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Kaayuha ang mga taga sa tubo o hose. Hindi tanan nga taga sa mahapos kagilayon nga makita tungod ang mga tubo o hose ang nakalubong sa duta o semento nga bahin sang balay. Kung magsigi ang mga tagas nga ini, mahimo nga magalabot sa 10,000 ka litro sang tubig ang mausik sa isa ka tuig. Maggamit sang leak detection tool o kung magkonsulta sa mga eksperto kung may pagpangduwa-duwa nga may tagas sa mga tubo sang tubig agod ini gilayon nga makaayo. Wala sang adlaw nga ginapili ang mga aksidente. Gani ari ang mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, regular nga i-check ang kondisyon sa salakyan, lakip diri ang tire pressure, bastante nga oil kag brake fluid, kag ang side mirror ang dapat nga yara sa insakto nga anggulo.
Siguraduhon nga hugot pa ang mga breakers kag matinlo ang air filter. Ikaduha, mag-seatbelt apisar malapit lang ang kaduan. Ikatatlo, mag-signal sa tion nga nagaliko. I-on ang signal light kung ikaw ang yara sa ginabanta 300 katapaka halin sa imo likuan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutuon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kung sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agud nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Kalikaw sa aksidente sa dalan, yari mga tips nga dapat tandaan sa tion nga nagamaneho. Una, likawan ang masaming nga pagsaylo sang linya. Ang swerving o kon pagsaylo sang lane sa isa ka delikado nga maneuver nga masamig ginatunaan sang bunggo anay. Kung himuon ini, siguraduhon nga may bastante ang oras kag espasyo. Ikaduha, i-check ang blind spots. I-check ang mirrors kung clear ang alagyan. Magbalikid o kung maglantaw sa nagaagi sa ibang nga anggulo agud makasigurado nga maathag ang alagyan. Ang responsable nga driver ang masaming nga handa sa anuman nga aksidente. Kabahin na sang pagkaresponsable ang pagkuha sa nga insurance agud masigurado nga may peace of mind sa dalan. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy. Bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change.
May kilala ka bala nga mga bata nga mahilig sa video games? Nagausik bala ini sang inoras sa paghampang sang iya ginakaadikan nga games? Isa ka pagtuon sang American Academy of Pediatrics ang nagapahayag ngang sobra-sobra o kun inoras nga pagtiner sa paghampang sang video games ang makadulot sang depresyon, anxiety kag manubo nga grade sa eskwelahan. Suno sa mga eksperto, halos 9% sa kada 3,000 ka mga elementary students sa kada pungsod ang makabig pathological o kun addict sa paghampang. Makabig nga pathological o kung addicted ang isa ka estudyante kung nagaapekto na ang paghampang sa iya nga pag-eskwela. Dugang pa sa among nga pagtuon, ang ka-addict sang isa ka bata makapabudlay sa iya sa pagkontrol sang iya impulse. Kaangot diri, ginpanugyan nga dapat hindi magsobra sa isa ka oras kada adlaw ang gastuhon sang isa ka elementary student sa paghampang kag hindi naman magsobra sa 2 ka oras ang isa ka high school student. Sa eskwelahan, ang pag-practice ng good manners and right conduct ang makabulig sa paghimo sang positive, respectful environment para sa pagtuon. Nagapakita ini sang pagtahod hindi lang sa mga manunudlo kundi mangin sa imo mga classmate kag sa school community. Mag-abot sa eskwelahan on time. Ang pag-abot sang late sa klase kag sa aktibidad ang nagapakita sang kakulang sang respeto sa oras sang iban. Magpamati sa imo maestra o kun maestro samtang nagadiscuss sang lesson kag sundon sang maayo kun may yara sang instructions. Tawgon nga ma'am o kun sir ang imo teacher o kun staff. Kun may pamangkot, ibayaw ang kamot, agud mahatagan ikaw sang kahigayunan nga Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Unmatched. Number 1 and most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo! Mayong hapon gid sa inyo. Good afternoon. Happy Lunes. This is Tita Regine. Welcome sa kahapon lamang program. I hope naka-recharge ka mo, na-energize naman over the weekend. Kabay nga naging very memorable man ang inyong weekend. And ready naman to face another week. And keep hoping and keep praying that everything is gonna be okay. This is Tita Regine, welcoming everyone. Diri sa kahapon lamang program, 16th of March na kita, 2026. And balik kita sa pagdulong sa inyo sa ating mga ginakalingawan kada hapon. So kabay, busog na kamudira or ready na sa pag-chill-chill again, relax, kag mag-enjoy sa mga istorya. And while doing so, pwede gid makapungko and magwa sang inyong mapapel kag ballpen dira. Magsulat sang inyong man nga mga kasaysayan and ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City, or you can email your stories sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Kaupo ninyo si Tita Regine and let's enjoy this song this afternoon from Edgardo Meraflor Jr. and Jasmine Gataslav. Sunday, When I Am King. Good afternoon. Welcome sa KLP. Claim it as my birthright, but my cap will be my crown. The broom will be my scepter, and the stool will be my throne. The doves will be the horses with the prince and princess of her own. The shack will be a castle, and a kingdom we'll call home. We don't need the red carpet in our humble royal ball. We'll be rulers in our slippers, dancing in our wooden floor. In our simple regal banquet, let's forget the silver spoon. Promise I will cook your favorite and we'll dine under the moon. Please hold on, my queen. Soon we'll live the dream. In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend, 'cause in our hearts don't bend. You and I will reign someday when
We don't need a bed of roses, the curtain is a purple robe. My arms will be your mattress, I'm your blanket from the cold. And our rags will look majestic as we lord our little world. Our love will be our treasure, more than all the pearls and gold. We have fought so many battles to earn a palace in the sky. You have been my shield, my armor, and you never left my side. Now it's only fair, my lady, that I will give you the life, the one that you deserve, and the one that we're deprived. Ooh, please hold on, my king. Soon we'll live the dream in a different realm. Our fate will change. It's more than just pretend, 'cause in our hearts domain, you and I will reign someday when I am queen. Please hold on, my queen. Soon we'll live the dream In a different realm, my fate will change. It's more than just pretend. 'Cause in our hearts domain, you and I will reign someday when I am queen. Someday When I Am King, Edgardo Miraflor and Jasmine Gatuslao. 13 minutes after 2 o'clock sa hapon. Sa mga late tuners natin dira, or ba pupungas-pungas pa, or bago lang kapauli from work, sige, relax with the stories nga ako nga i-share sa inyo, courtesy sa aton diri nga mga letter senders. First story for today is from Darling sang Dumangas, kag may cute siya nga picture nga gin-appeared sa iya nga story. Ang tig-ulo, ang kawat nga halok. Dear Inday Regine. Good afternoon sa imo Inday Regine and to all members of Bombo Radio. Dugay na tani ako mapasakop, pero nahuya ako sa kaugalingon ko kay kalain sa akon. Sobra ka mama's girl. Ayhan makaisip ka nga aamo ini ang pamagat sang story ko. Siling sang may istorya ko nga daw sa comics lang. Makahatag ini sang leksyon sa katulad ko nga mama's girl. Shortcut na lang ini kay ko ng tanan nga detalye kid. Tama ini kalawig. So in the Regine, nag-eskwela ako sa dressmaking sa Iloilo City. Upod ko ang suon ko si Letty. Bale, siya ang bodyguard ko. Kaya amo na siya ang nasaliga ni nanay. 17 years old ako, kag si Letty, 30. Kag bigo sa pag-ibig. Ano pa, tama kay stricto sa nagapangaluyag sa akon. Diri sa school, nakilala ko si John. Kay una siya pa-enroll, master cutter. Manong John ang tawag ko sa iya, kay tudlo sang lola ko, basta magulang sa imo, respetohon mo. Do magpakaisa lang kami. Isa lang kami ka boarding house. Isa ka adlaw,
Sa balkon ako sang school, nagabantay sa nagalabay nga salakyan padumanggas, kay dira nagaagi. Damo ang kilala ko. Nagpalapit si John sa akon. Siling na, kadamo gali na luyag sa imo. Siguro may nakahalok na sa imo. Naakig ako, sabat ko sa iya, para mabalaan mo, ang makahalok sa akon, ipakasal ko. Bisan sungi, apa, bugtot, libat, bisan ang pinakalaw ay sa bilog nga kalibutan. Ginasumpa ko ina sa kaugalingon ko. Dayon ko lakat. Tuy-utoy siya kadlaw, hindi ko no ako malahugan. Isa ka adlaw, nagaluto si Suon Leti kag John sa idalom. Up and down ang amo na dayunan, sa ibabaw ako kay nagasakit ang unto ko. Natulugan ako. Minagsaka nga lalaki sa ibabaw, hinablos ang tag-iya sang boarding house. Ginsugo ni Suon Leti si John, nga sundo ng tawo, kay nagatulog ako, kag wala masira ang kwarto. Inday Regine, may naghalok sa akon guya. Abi ko anay, nagadamgo lang ako. Nagliso pagid ako, nga nagakupo sa ulunan. Liwat, may naghalok naman sa akon. Nabatyagan ko, nagbungkaras ako. Nakita ko si John, nagatindog sa uluhan ko. Wala gid ako makahambal, naurungan man siya. Amo to, gintawag siya ni Suon Leti, kagin pamangkot. Nga kadugay sa imo. Halinsad to, permi na lang ako nagahibi. Waay na ako nagaupod sa ilakaon. Waay man ako nagahambal. Ginusisa ako ni Suon Leti kung tama gid kasakit sang unto ko. Wala na ako kapunggong inday. Nagtodo pagid ang hibi ko. Siling ko, si John, ginhalukan ako nga nagakatulog. Ara man si John. Gulpi nga ginliab ni Suon Leti si John. Puwerte ang kaaking ni Suon Leti. Pero si John, nagsiling, mahal ko siya. Mapakasal ako sa iya. Auntie, ikaw ang saksi sang pagmamahal ko. Ari ang sing-sing. Ginsuksok na sa tudlo ko. Tapos siling niya, maupod ako sa inyo. Hambalon ta ang ginikanan mo, nga pakasalan ko ikaw. Pagabot sa balay, nakita ni nanay ang sing-sing sa tudlo ko. Siling niya, kay sino ang sing-sing? Sabat ko kay John. Iuli na sa iya. Hindi ako gusto nga mo ina ang mapamana mo. Pero nagahibi ako nga nagasiling, kay ginhaluka na ako sa nagakatulog ako. Ginpanumpa ko sa kaugalingon ko, nga ang makahalok una, amo na ina ang pakaslan ko. Ginhambalan ako ni nanay, nga pag siling niya magpanghamoy ka, makuha mo lang na. Nagarason gid ako kay nanay, nga amo gid ina ang panumpa ko. Si tatay ko, hipos lang. Nagabot si John, upod na si Suon Leti, ginhanaha dayon ni nanay, sila niya traidor, makahas, wala kahuya. Balaan mo si nanay, hulain na nagapamuyayaw, in the Regine, sila niya, wala ako luyag, nga ikaw ang mapamanas ang bata ko. Si tatay naghambal kay John, kung ano ang plano niya, sabat ni John, mapakasal, pakadtuon ko diri ang ginikanan ko. Mapauli ako subong siling niya, buwas ang balik ko. Sa malipot nga sugid in the Regine, ginpamalayan ako sa December 27, kay ginhambalan nga ang kasal sa April 7. Si nanay nagaplano nga palakto niya ako sa Manila, pero hindi magsugot ang mga katiyaan ko. Siling nila, sundan manina siya ni John. Sang pag-abot na sang April 7, dayon na ang kasal. Sugod na ang kalbaryo sang bana ko. Adlaw-adlaw, akig si nanay kay John. Kalain pa sa mga hambal ni nanay sa iya. Pero wala agad si John nagasapak or nagasabat. Dalon ako ni John sa ilo lugar, pero hindi gid si nanay magsugot. Siling niya, ikaw lang to ang magpauli. Kay gusto ni John, makaubra siya sa ila. So nagpauli si John, nga isa lang. Sa hagdanan, sa kasilingan namon, naluoy si tatay kay John. Ginsilingan ni tatay ang mga bata ko,
nga kaduan nila si tatay nila nga sugo ni lolo nila. Nagkabata na kamo. So amo to nga nagsunod si John sa iya mga bata. Sa nagaistorya ni sila ni tatay ko, naghambal si John nga maobra kamo sa kumbento kay nagapangita sa mga tawo. Sang nakaobra na sila, malinong na ang balay, si John nagapauli na sa balay. Wala na si nanay nagapangakig sa kay John. Sang tapos na renovate sang kumbento, nagsugod naman ang kalbaryo sang bana ko, kay wala na sila obra. Kipapauli si John ni nanay niya sa San Joaquin. Wala ako kaupod, kay hindi magsugot si nanay ko. Okay lang sa akon wala bana, basta ara lang si nanay ko. Duha na kasi mana, nagpadala sulat si John, ang nakakuha sang sulat among utod ko. Ginsugid niya kay nanay nga may sulat si John. Ginsugo ni nanay nga buksan ang sulat. Gali, kay ginpaapas ako sang bana ko, upod ko ang mga bata, kay permanente na ang obra niya dito sa San Joaquin. Siling ni nanay sa utod ko, hindi pagisugid kay inday mo. Sunuga. Di ginsunog Abaw, ginpakalain pa ni nanay kay tatay nga wala na gid si John pag ulikid sa asawa niya kag kabataan. Nagsiling si nanay, sulati ang bana mo, magpauli sa tapos bulan. Kung hindi magpauli, wala na siya sang asawa kag mga bata. Nagsulat man ko Matinumanon nga anak ako, uto-uto kahangag sa akon. Halinsad to, wala na kami komunikasyon sang bana ko. 8 months ng bata ko, nagpanahi ako sa isa ka tailoring, kay ara dira ang tiya ko gapanahi. One time, sweldo ko, gindala ko ang mga bata sa Banwa, kay i-shopping ko man sila. Ang masugata namon nagasiling, abaw ka mga gwapa gid sa inyo. Ugaling wala tatay. Do tinuslok ang tagipusoon ko. Ay, kaluluoy gali sa mga bata ko. Halinsad to, hindi na maglinong ang isip ko. Nag-share ako sa problema ko sa tiya ko. Sige na laygay nila sa akon. Pati pa ang tag-iya sang tailoring. Kaya ang mga tiya ko, sige man hambal nila kay nanay. Kaya sang ulihi, nagsugot si nanay nga malakat na ako upod ang subang ko nga bata. Pagabot ko, siling sang ugangan ko, nga ang padalaan mo si John sulat, na kung hindi siya magpauli, wala na siya asawa kang mga bata. Puwerte gid na rebelde na. Ginakuha na niya, parte sang duta. Pero wala si ugangan magsugot, kaya may mga utod pa siya nga nag-ieskwela sa college. Adto na si John sa Manila, dala siya sang engineer, kay dito naman siya maobra. Nagsulat ako, amo ni ang sulat ko. Patawara gid ako, maupod na ako sa imo kung diin ang gusto mo. Ginhatag ni ugangan ang sulat ko sa manuglakat sa Manila. Dason nga adlaw, may telegrama nga nag-abot sa akon nga nagasiling, "Stay where you are. I will go home." Sang pagkaaga, nagkadto ang misis ng engineer nga hindi si John pagpasugtan, kundi ako na lang ang makadto sa Manila kag ang bata ko nga subang namon. Ang upod namon, amo ang misis ng engineer. Naglisensya ako kay nanay nga mapamanila kami sang bata ko. Nagpasugot man siya. Malipayon man ako kay nagsugot si nanay nga mapamanila ako. Maapas ako kay John. Nagpailo-ilo na kami kay masakay na pa Manila. Chance passenger lang gali kami. Ti wala madayon. Sunod pa nga adlaw. In the Regine, abi mo, first time ini nga paghibi ko kay John. Samtang nagahinay-hinay ang barko liso, daw malumos ako nga nabatian ko ang music, Don't Ever Go. Music ni Eddie Peregrina. Nagtanom sa isip ko nga hindi na kami magkitaay sang bana ko. Sang dito pa kami sa balay, nagdamgo pa ako nga nalunod ang barko. Naghilibion ako, siling ni ugangan ko, paminsaron mo lang ina, or paminsaron mo lang ina. Sang pagdungka na sang barko, si engineer,
gatulok lang sa amon, kaya nagaulong-ulong sang iya ulo. Sa isip ko, nga wala si John kaupod sa iya. Siguro, masako siya. Sang pagsakay na namon sa salakyan, may ginutik ang engineer sa iya asawa. Nakita ko nga ang guya sang iya asawa, puwerte gid kasubo. Sang ara na kami sa sulod sang kotse, wala gid ako naghahambal. Sang pagkita ni engineer sang bata ko, nagsiling siya, "Nening, kagwapa tani sa imo." Amo pa lang ako nakahambal. Siling ko diin si John. Wala siya magsabat sang pamangkot ko. Siling niya dito kita makadto sa pakaisa ni John. So, ipamangkot ako sa engineer kung may kwarta ako. Siling sa asawa na, wala na ginatagan sa ugangan kay tama kakuripot. Ginatagan ako sa engineer. Sa isip ko, sweldo na ni John kay Sabado na. Sa ulihi, may nagkadto sa akon nga kapitbahay nila. Nagsiling, makaintindi ka sang Tagalog? Siling ko, oo. Sabi niya, may sasabihin ako tungkol sa asawa mo. Na aksidente ang asawa mo. Nakatindog ako dayon in the region. Siling ko, tiin siyang hospital. Habal niya, hindi na sa hospital, sa punerarya na siya. To tinakloban ako sang langit kag duta. Napatay si John sang sobrang akalipay kay maabot na kami sang bata niya. Siling sang upod niya sa balay, sang gabi sadto, hindi siya katulog. Permi siya nagabangon. Sang aga na, wala na siya makabutaw. Natingala gid ko nga kalain gid sang pamatsyag ko sadto. Kadamo paraan isugid ko o galing do hindi na ako kahibalo magsulat. So pasensya gid inday sang agi ko, ikaw na lang mag-intindi ha. God bless you and your family. Ang imo tagpadala, tawagan lang ako kay Darling Sandumangas, kag ari ang picture ko. Gwapa kay ma'am sa picture. For sure, pretty gid din siya. Sangyang pa siya. 17 years old ka lang, no? And whoever gave you that myth, nga kung mahalukan ka na, hindi ka na worthy, hindi ka na manami nga klase sang babae, kaga dapat kung sinong una nga makahalok sa imo, bisan ano pang itsura niya, bisan sino pa siya, pakasalan mo siya. Actually, ikaw man mismo ang naghatag sa idea sa kay John, nga tiya mo na ang himuon niya. Kawatan kaniya sang halok. Kaya tiya mo ganyan ginambal mo sa iya mo, sangin pamangkot kaniya nga siguro nahalukan ka na, kay may bunobyo ka na. Tiyambal mo, kung sino ang una makahalok sa akon, syagid ang pamanahon ko. Ti may tuyo, gali si John, ti syagid na natupan mo eh. Kaya amo na ang imo thinking, amo na ang imo nga mindset. So wala ka man nagpamati sa mother mo, kundi nga gintuman mo gid ang imo nga luyag apang sa nagapangabuhi na kamo. You said nga nangin sunod-sunuran ka na lang kung ano luyag sang mama mo, and you call yourself mama's girl. Kay ti at first hindi siya luyag kay John, so hindi siya giniluyag magpakasal ka mga duha, pero kay ti gihilibion ka gid nga ti siling mo kung sino yung una nga nakahulok sa akon, dapat pakasalan ko na gid siya. So, hindi man mabali ang imo nga prinsipyo. But anyway, I'm sure, no, nga tingin palangga ikaw ni John, the fact nga nagdamo man ang inyong mga kabataan. Siguro nami man nga provider si John, and at the same time, he also tried to give his best para nga mangin maayo nga amay, maayo nga bana para sa imo. Pero lipot lang ang iya nga kabuhi. And you said na overexcite siya sa idea nga ti maapas ka na to sa iya, upod mo na ang inyo nga subang. So grabe gid ko rong excitement, no? Kaya na-look forward niya gid ini nga hindi na gid siya mapakali. And you said, no, because of overexcitement nga ina nangin rason. Ati wala na siya kabugtaw sang aga. Ka very sad, just when you decide nga si John na ang imo nga sundon sa pagpalakat sa inyo nga pagpangabuhi. But that was also the time naging kuha na si John.
Sad story. But we would like to know, paano mo nga na-raise ang imo tadto ka mga kabataan nga ikaw na lang isa? Sa bulig sa mga ginikanan mo, sa bulig sa mother mo, we would like to find out. And after kay John, ano nakapamana ka pa? Kagumusta na ang imo mga kabataan sa Subong? Well, I am inviting you, make a follow-up story sa imong mga story nga ini nga gin-share diri sa aton, hulaton naton ina. And once again, salamat sa imong mga picture nga gin-apid diri. Ang aton sulat, si Darling sang Dumangas. 2:31 aton nga oras. And so aton nga pagpanumbalik, may isa kita ka seafarer nga nakasulod kid dito sa area sa war dito sa may Middle East. Kung ano ang iyang istorya sa aton, hibaluon naton ina. No? Sa pagpanubalik sang kahapon lamang program, kaupo ninyo si Tita Regine. Agud makalikaw sa food poisoning o kung paglain sang tiyan, sundo ng ining mga pahanumdom sa pagpreparar sa mga pagkaon kag ilimnon. Manghugas ang kamot kag ipabili ng katinlo antes kag pagkatapos ang paghimos. Kung masakit, likawan ang pagpreparar sang pagkaon para sa iban. Siguraduhon nga naluto sang husto ang pagkaon. Kung mahimo, kauno ng pagkaon samtang mainit pa. Siguraduhon ang katinlo sang pagkaon agod ang selebrasyon mangin mas malipayon. Mas nanamian bala ikaw magtuon sa balay ipaanggid sa eskwelahan nga madamo ang tawo? Isa ka panugyan para epektibo ang pagtuon sa Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for March 15 to 21, 2026. It's the return of your favorite oldie goldie songs this weekend. Kaupo ng retro band sa concert at the plaza. Mangininyo, umpisa alas 6 gabi sa Marso 21, Sabado. Sa tiyo sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Mags kag madamo pang iban ang igaparapol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa March 22, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa Latona sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, ipangamuyo naton sa Ginoo that we Filipinos would soon realize nga kinahanglan naton maghugpong ilabi na gidsumo ang aton pungsod ang yara sa tunga sang mounting political uncertainties. Isa ka oras bago ang pagsugod sa misa sa March 22, ukon umpisa alas 10 ang aga, ang may luya nga mag-avail sang Sacrament of Reconciliation ukon ang pagpangumpisar ang pwede gid makahimo sini. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in the common hope for a better community and a progressive country in 2026. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini, kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na. Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chess makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise. Balik kita diri sa kahapon lamang program kag ari na ang salat sa aton ang iyang code name, ang mangunguma. Dear Tita Regine. Good day, Tita Regine. Ihinagola ako sa hayo nga ang mangunguma. Isa ako ka seafarer. Gusto ko lang i-share ang na-experience ko sinila nga March 2026. Manugpauli na ako tani sang March 5, 2026. Sang gin-cancel sang amon kapitan ang crew change namon sa port sang Fujairah, UAE. Umpisahan ko. Sang around February 23, so nagapaproceed na kami pakadto sa first loading port namon nga Ras Al Khafji sa Saudi Arabia. Eta namon or expected time of arrival namon is March 1, 2026. So nagalin kami sa isa ka port sa Japan, February 2nd week. Sang nakabaton sang mensahe si kapitan nga baguhon ang destination namon pakadto sa UAE
para magkuha sang bunker kag provision. Nag-adjust naman kami sang dalagan para makaabot kami March 4 sa UAE. Sa malapit na kami, nabalitaan namon sa social media kag kompanya namon nga ginbombahan sang US ang Iran sa February 28. Pero kami, diretso lang kami, proceed to Fujairah, UAE, para magbunkering kag provision bisan gagyera na sa Iran. March 2 sa nakasulod kami sa war risk area. Didto, kagdamo kami nabatian ng mga Filipino sa VHF radio namon about sa gera sa Middle East or Persian Gulf. Gakadula pa ang signal sa GPS namon. Kag nabudlayan kami mag-navigate sa barko, kay hindi mo mabalaan exact location mo kay waay GPS signal or may GPS jamming. Sa kaluoy sang Diyos, nakaabot kami sa Fujairah, UAE, March 3. Hapon na, nga waay man makabunggo kag bahura ang barko namon. Sang dito na kami, nagabot man dayon ng aming provision. Sang duty ko na around 5:30 p.m., nakakita ako sang pagkalayo sang oil terminal sa isa ka port kay UAE. Gintawag ko si kapitan, kag dali-dali man siya picture kag video sa gakalayo nga terminal around 5 to 6 miles halin sa location namon. Nagtawag siya sa opisina namon kag nag-decide nga asap mahalin na kami. Sang may nabatian naman ako sa VHF radio, tupad lang namon nga barko, nahulugan sang debris sang missile, kag naguba ila funnel, kag glass window, pero waay man may nasamaran sa mga upod nila. Dali-dali ang amon mga engineers prepare kay engine, kag naghalin kami sa UAE, biyahe pa kadto sa Arabian Sea, pagwa sa war risk area. March 5, nakagwa kami sa war risk area, kag nagdrifting. Until now, March 8, kag wala kasiguraduhan. Kung hasta saan o kami diri, kag kung saan o matapos ang gyera sa Iran, US, kag Israel. Sa mga kapwa ko marino nga nagpamati, kag sa sulod pa sang Persian Gulf nga na-trap, kag hindi pa maka crew change, pangamuyo lang nga iprotektahan kita sang Ginoo sa tanan nga oras. Ang matinahuron, ang mangunguma. Well, we understand how you are feeling right now. Especially ang mga ara gidira, no? Nga na-trap sa mga war risk areas, and especially ang mga ginabatyag man sang families, ang sining mga seafarers naton, sa sining mga OFWs naton. Well, according sa data no sa Department of Foreign Affairs o kung DFA, nagapakita ini ng estimated 2.4 million Filipinos ang ara sa Middle East. Kagalabanan concentrated sa Saudi Arabia kag sa United Arab Emirates. Well, we know no nga with the outbreak of war sa dira nga lugar, nagsugod naman ang repatriation program kag masobra sa 1,300 Filipinos nga stranded sa Middle East ang safely repatriated na samtang nga nagasaka ang tension kag conflict kag nagaapekto sa dira nga parte sang rehiyon. Kadako no, over 2.4 million Filipinos ang ara sa Middle East kag approximately 86,000 in areas nga currently under sa high-level security alerts. So kadamo sa mga requests for repatriations kag well, as of this time dumay isa na to no ka Filipino caregiver nga casualty nga napatay bangod sa shrapnel dito sa Israel. Naigo siya samtang ginabuligan niya tani ang iyang award. Kag more than pa mga 6,000 Filipino seafarers ang reported stranded malapit sa Strait of Hormuz due to regional conflict with the area nga gindeklarar nga warlike operations area.
So, gina-offer ginato ng aton nga prayer for the safety, protection, and comfort of all the Filipinos, OFWs, mga residents, and mga seafarers na currently ara dira sa war zones and areas nga kung sa diin nagaluntad ang ining atensyon subong. Kabay nga they would seek help from the Lord, that the Lord be their refuge and strength. Kag kabay i-surround sila no sa divine protection sa aton nga Ginoo. I-grant sila kaisog kag pagkalma, i-guide ang ila every step, i-protect ang ila nga mga workplaces, ang ila panimalay, kag ang ila nga pagpanglakaton. And also kabay nga ang Ginoo would comfort their families at home. Kag sa mga ginikanan, sa mga asawa o kunbana, kag mga kabataan nga nagahulat diri sa Pilipinas, kabay nga hatagan sila sang peace, kag paayuhon, no, pakalmahon ang ila nga mga anxious hearts. Kag i-replace ang ila worry with trust sa protection sang aton nga Ginoo. Kag gabay, all safe sila nga maka-return sa ila tagsa ka mga panimalay. So salamat gid for giving us this idea, and gabay kamo dira safe kag tanan kamo protected, and ang imo no nga na stop, wala na dayon nga pagpauli diri, kabay very soon nga makapauli ka na gid sa imong mga family safe and sound. Salamat gid for sharing with us imo diri nga ginaagyan sa karon ang mangunguma. We would forever be praying for you, for your safety, and for the safety sa tanan ng mga seafarers, sa tanan ng mga OFWs naton dira sa may Middle East. Alas 2:43 ang aton nga oras, magapanambalik ang kahapon lamang program. You're still with Tita Regine. Sa mga serbisyo nga wala mo man ginagamit, halimbawa, ang balayran mo na wala para nga makalantaw ikaw sang movies, pero sa tuod lang, wala naman ikaw tiyempo nga maglantaw sini. Hapos lang lipatan ang bulanan nga mga subscription sa streaming services kag mobile apps, kag wala ka lang nakadipara, ma-charge na ini sa imo nga bank account bisan nga wala mo man regular nga ginagamit. I-review gid ang imo nga ginagastuhan sa mga charges kaangay sini, kag ikonsiderar man ang pagkanselar sa mga hindi kinahanglanon nga mga subscriptions agod nga mas magamit mo ang imo kwarta sa mas kinahanglanon nga mga butang. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga paagi agon makakinot sang tubig. Magpamunyag lang sang tanom kon ginakinahanglan kag nagakadapat. Magtala na sang adlaw kag oras ang pagpamunyag sa mga tanom kag sundon ini. Bunyagan sa makaisa lang ang mga tanom sa sinang adlaw. Antes maglas 9 sa aga ang mas nagakabak. This afternoon, basahon naton ang 9th letter ni multiple stroke survivor. Dear Tita Regine. Sa liwat, maayong hapon sa imo, Tita Regine, kag sa staff sang Bombo Radio Iloilo, kag sa matag palamati nga subong ginakabig ko man nga mga classmates ko sa imo matahom nga programa ang KLP. Tita, ikasyam ko na ini nga letter bahin sang akong multiple stroke journey. Sang ginatake ako sang second stroke, mas nangintama kabudlay para sa akong tita. Kay ang tiyan ko, hindi ko na siya maintindihan. Nga kung anong balahaw, pamatsyag ko nga, ginagutom, pero hindi. Ang hambal sang therapist ko, kaysang ginapress niya ang meridian points ko sa paa ko, hambal niya, nag-hyperactive ang acidity ko sa tiyan. Kumbaga sa ordinary term, nagabukal ang pangtunaw ko sa sulod sang tiyan ko. Amoy na, nga may upset stomach ako. Hambal niya, kaunan ko lang oatmeal, kag biscuits, kag imnan ko lang madamo nga tubig para pang balanse. Isa ko pa nga nangin problema, ang pagpamuhin ko.
Naghina man ang pagpagwa ko sang bawal ko, ang pag-move ko sang bawal ko, gani ang therapist ko, ginpress naman niya ang meridian points ko para mangin active ini. Sa paa manggihapon tita, kag sa tiyan ko. Ang therapist ko gali, Tita Regine, hindi siya physical therapist. Ang practice niya, acupressure therapy. Ang method sini, daw hilot lang o kung masahe sa ordinaryo nga mata tulukon, pero may mga specific points lang gid siya nga ginapress. Similar man siya sa reflexologist, pero deeper nerves and tissues ang ginapenetrate niya para buhion. Abaw, Tita Regine, tama ka sakit. Nagatsabaw ako sang unimaginable and excruciating pain. It was really that painful, tita. Ang hambal sang therapist ko, bagsak na ang immune system mo. Lahat ng depensa mo sa loob ng katawan mo, sobrang hina na. Kaya, kailangan kong i-counter yan. Kailangan mo ding mag-heal sa pamamagitan ng pain. Wala akong ibang choice, tita, but to accept whatever way nga maagom ko kay gusto ko paghihapon nga makarecover. Ang session namon, Tita Regine, kada ikaduha nga adlaw, as long nga wala pa sang signs ng improvement ang kahimtangan ko, ginantos ko lang ina, tita. Hambal gani sa therapist ko, marami na akong nahuwakan na stroke patients, pero umaayaw sila dahil sa sakit. Pero ikaw, akala ko aayaw ka na, pero pinili mong ituloy. Hambal ko sa iya, tita. Sanay ako sa bugbog at pagmamalupit ng tatay ko noong bata pa ako. Magmula 6 years old ako hanggang nag-13 years old ako, bugbog sarado ako sa tatay ko. Kapag nalalasing o natatalo sa sugal, ako ang ginagawang punching bag. Kaya pamilyar na sa katawan ko ang ganitong klase ng sakit. Ang pagkakaiba lang, may kasamang pagkaparalisado na at 24 oras ko na siyang nararamdaman at iniinda. Wala ko gid, tita, nakita nga ang naturalesa ko nga pagkamapisan kag determinasyon nga makabalik sa pag-obra magatuga sa akon sang kapahamakan. Ginatake naman ako sang third stroke ko. Wala na namon mapetsahan kung anong eksakto nga petsa kay nagpanik na ang asawa ko sadto, pero somewhere September and October. Mas grabe na gid ang naagyan ko, tita. Nagakatulog kami sadto sang gabi. Mga alas 11 sang gabi, gulpi lang ako nabugtawan nga nagalagas na maliwat sang paginhawa ko. Pero this time, mas grabe nga sakit sa dughan ko nga bahin. Daw ginaipit sang pison ang bilog ko nga dughan. So liwat naman nga gintawgan sang asawa ko ang therapist ko, bisan sa alanganing oras ng kagabihon. Maayo na lang, kay pwede siya para kaduan ako, so nakita naman niya ang sitwasyon ko, kag liwat naman niya ako ginpress sa meridian points, kag pressure points ko. Hasta nga amat-amat naman ako nakabatsyag sang relief. Hambal niya, pakakailangan mo magpatingin sa doktor para mabigyan ka ng tamang gamot. Sabat ko, paano ko magagawa yun? Baka pagdating ko sa hospital, sasabihin, ay, COVID case ako. Sabat niya, may online health consultation kami sa church. Pwede kitang i-refer doon. Sa Zoom ka kakausapin ang doktor. So amoy na ang ginhimo ko, tita, nagpa-online health consultation ako. Sang-ara na ako sa online consultation, ginhambal ko kung ano anangin lifestyle ko sang wala pa ako naigo sang stroke. Ang hambal sa doktor, simulan mo na din muna baguhin ang kinakain mo. Alisin mo ang mga nakakasama sa kinakain mo. Subukan mong balansihin, bawasan mo ang karne at puro gulay muna ang kainin mo. Ginsunod ko ang ginhambal sang doktor, Tita Regine. Abi mo, to naga-withdrawal man ako, tita. Kay bisan ginapangita sang lawas ko ang karne, ginpunggan ko ang kaugalingon ko nga makakaon sini. Tita Regine, ginatake naman ako sang ika-4 ko nga stroke.
Kag tita, pensaron mo na lang kung ano kabudlay ang kahimtangan ko. Duha lang kami sang asawa ko sa balay. Ang atake ko, 10 oras ng kagabihon nga nagakatulog ang kalabanan. Kinahangla naman namon nga tawgon ang therapist ko. Nagakatingala gid ako nga kun nga sa alanganin nga oras ako ginaatake. Liwat, nagtawag naman kami sang ambulansya. Nagkadto man ang paramedics para i-check ako, naka-PPE pa sila sadto. Okay, because time ini sang COVID, no? Sang gina-mention niya ini nga mga attack sa iya. So naka-PPE pa sila sadto, pero normal gihapon ang mga readings ko sa ila aparatos. Sa liwat nga tion, hindi man nila ako gihapon nga pwede idalon sa hospital kay normal ang reading ko. Pero nagbilin na lang sila sang isa ka oxygen tank in case nga kinahanglan kugid man ang oxygen. January 2021, sa naghalog ang pagbiyahe sa eroplano. Kinpabalik namon ang mga kabataan ko halin sa Uton, pakadto diri sa Quezon City. Kay tungod online naman ang ilang klase, pwede namon sila makaupod. Maluwas nga ma-provide ko sa ila ang nga tag-isa sila ka mga gadget and devices para sa pag-attend nila sa online class, madasig kag stable ang internet nga magamit nila. Sa ginatake ako sa ika-4 nga stroke, tita, a part of my brain triggered fear, Tita Regine. Nakabatsyag ako nga daw ambot, kung nga daw may ginakahadlukan ako, kag permi nagakabalaka, bisan upod ko naman ang akon mga kabataan. Ginpamangkot ko ang therapist ko, kung nga amo sini ang ginabatsyag ko. Ang sabat niya sa akon, posible tinamaan ng stroke mo yung tinatawag na amygdala sa loob ng utak mo, kaya nati-trigger nito yung hypothalamus na nagre-release ng stress hormones, kanya ganyan ang pakiramdam mo. Natural lang yan kasi mahina nga ang buong system sa katawan mo. Wala ka pang defense mechanism. Sa ikalima ko nga atake, tita, again, pinsara kung ano na ang worst possible scenario nga may ara ako. Naghina na gid ang digestive system ko. Sang inatake ako for the 5th time, wala naga-digest sang maayo ang tiyan ko sang pagkaon. Bisan lugaw, hindi na pagbatunon sa lawas ko. Ang ginimo sang therapist ko, daily therapy na, Tita Regine. Adlaw-adlaw ko ginaantos both stroke pain and therapy pain. Ginasuka ko na ginakaon ko, kay tama siya kapait sa panabor ko. Pero hambal sang therapist ko, positive sign yan, na bulk toxic extraction na ang nangyayari sa katawan mo. Hindi na siya inilalabas sa bowel movement, kaya sinusuka mo na siya. Pagkatapos ko magsururuka sa CR, tita, ginpahigda niya ako, kaya ginpress niya ang bilog ko nga tiyan. Antos naman ako sa sakit, tita. Ang mahimo ko lang, magsinggit sa sakit, samtang ginatakpan ko sa ulunan ang baba ko, ay para hindi maging magahod sa mga kasilingan ko. Ang mga kabataan ko, padayon lang sa ila online class. Ang asawa ko, ato sa iya obra, kay may safety pass man siya sadto. Ako, nasa sulod sang kwarto, nagaantos sa sakit sang therapy. To gusto ko na lang mag-surrender, tita, kag mag-suicide na lang sang tion nga ato. Hambal ko, is there no end to this? Kung nakasalagin man ako sa dako sa kabuhi ko, amo na bala ini ang kabayaran nga silot nga nagakabagay sa akon. Is this the punishment of the sins that I have committed? Nga tama ka budlay. Pero wala ako mahimo, tita. I cannot escape the circumstances that I am in. Pero sige, hambal ko, if this is the way of cleansing me and giving forgiveness to what I have done, I will gladly accept it. Kay kabaluman ako, nasa ulihi, Diyos ang nagapanag-iya sang tanan-tanan. Hulam-hulang ang kabuhi ko. Kung ang Ginoong Jesus nag-antos ang pasakit para lang maluwas kita sa aton mga sala,
Kung si Job nag-antos man sa pagtilaw sa malawig nga tion, pero wala na dula ang pagsalig kag pagtuo sa Ginoo, amo man ang pagahimuon ko. Tita Regine, diri ko na lang anay, liwat igapos ang istorya ko sa stroke journey ko, kaya hindi ko mapungga na maghibi. Samtang nag-type ako sa computer, kaya madumduman ko ang rock bottom ko nga inagihan sa kabuhi. Nagaburon ang mata ko. Salamat yid sa madamo, tita, for giving me a chance to share my story to everyone through your program, Kahapon Lamang program. Sa matag palamati, sundan nyo gid sa pagpamati ang makasugpon sa ako nga stroke journey. Kabay pa nga mga inspirasyon ni sa mga katulad ko nga stroke survivors. Ang matinahuron kag nagapasalamat, multiple stroke survivor. Sa bihag sa tanan nga ini, no? I am glad nga sa gihapon mapinasalamaton ikaw. If you are so full of gratitude, kanami isang effect sini sa imo, you do not linger sa mga negatibo nga imo nga ginaagyan, but you simply look at the positive side of things. And you're right, no? Ang mga kasakit kuno nga aton gina-experience through whatever it is, emotionally, physically, or any pain nga aton nga maagyan, it's like also joining sang suffering man ni Jesus. Well, it's Lenten season, gina-remind kita, no, na Jesus died for us no matter how unworthy we are. Pero para sa iya, we are special because we are His children. And hindi gina niya magliwat ang iyang pagpalangga sa aton. Unconditional love. So ikaw, padayon ikaw sa iyong mga stroke journey, and I'm sure sa mga ginapang share mo diri sa aton, kadamo man nga mga kabuhi, especially sa mga fellow stroke survivors mo man, ang imo nga gina-touch, ang imo nga gina-inspire, kag makakuha gid mga positive vibes halin sa imo man nga mga kaugalingon, nga mga experiences kung paano mo gina-manage kag gina-handle ang tanan-tanan. So keep going and keep believing and keep the faith. Salamat sa imo, multiple stroke survivor. Mga kabombo, I am also waiting for your own story. Yes, your very own story. You can share and email your stories sa bombo_iloilo@bomboradio.info or sulaton sa gihapon and ipadala nyo lang sa Kahapon Lamang program DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Pwede man lakaw-lakaw. Dari sa syudad sa Iloilo, kag hand in ang inyong mga istorya dari sa istasyon sa Bombo. I'll be seeing you again tomorrow. Of course, nagahulat na ang mga dramas every afternoon. Tuyang Ermitanya Provincial Jail, kag ang Dear Diary. Maraming salamat sa inyo. See you again tomorrow. Sa gihapon, ininyo alagad si Tita Regine para sa Kahapon Lamang program. Good afternoon and God bless.